Amigus e amigas de Campu de Giogu bene agataus, bene agataus oi puru, unu saludu mannu de Alessio Mura e bene agataus fintzas de Gabriele Cossu. Gabriele, ita parrit, totu beni? Totu beni, bene agataus a totus amigus chi si sighint e amigas. E certu, e certu, bene agataus, oi seus innoi in Masainas, su Sulcis prus fundudu, podeus nai aici, po contai una bella partida Ancora un'orta su campionau de prima categoria, cust'orta si tocat a su girone B de custu bellu campionau chi est aintru de cussa chi est sa Lega Natzionale Diletanti, ddu fadeus cumenti sempri po Eja TV e si ddu contaus sempri cun s'agiudu de su staff de RTS, Radio Televisione Sarda, ma cumenti sempri fadeus nosu seus in cumpangia fintzas de s'amiga cosa nosta Lucia Cossu, Lucia, bene agatada, a tui sa boxi. Benennidos e benennidas, e deo so paris cun Ilaria Portas. Ilaria Portas est sa est s'assessora a sa Pubblica Istrutzione, Cultura e Isport de sa Regione Saldigna, ma issa est fintzas de Masainas e duncas oe est una die de importu mannu ca semus in domo tua. Si oi est una die de importu mannu poita seus in custa partida de importu, poita est su primu e su segundu in classifica, Masainas Isili e poi poita chistionaus in sardu fintzas in su sport. Faeddamos, chistionamos in sardu fintzas in s'isport e ti devo nàrrere, custas partidas custas partidas fatas in sardu, cummentadas in sardu, piaghen meda, sunt sighidas meda fintzas dae sos pitzinnos e duncas custu est unu progetu resèssidu, est unu progetu imprentas de sa Regione Sardigna e duncas gràtzias fintzas a bois. Candu nosu arrexonaus de sardu e si domandaus coment'est chi podeus fai in manera chi su sardu torrit a essi sa lingua chistionada in dogna domu, in dogna bidda, si naraus poita non operaus is istrumentus de is mass media ed est sa modalidadi chi est prus veloci puru e cussa de is partidas in sardu chi funt sighias de is mannus e de is piticus est stetia un'idea mera mera de importu e nosu dd'eus sustenia meda e depu nai ca sia su sa limba sarda e su sport chi funt totu e is dus argomentus de s'assessorau miu ant fatu in manera de essi insoma custu progetu arrennèssiu. Ed est diaberu gai, faeddare de fùbalu e faeddare in sardu chi est una limba normale, comente totu sas àteras. Como ti pedo, sa pregunta est custa, unu pronòsticu, naramus in italianu. Unu pronòsticu de sa partida? Eh, s'assessora non podit fai pronòsticus. Nimancu, e fortzis a sua de totu poita est de Masainas. Deu nau fortza Masainas e fortza Isili, però de aundi seu deu? E duncas, bastat gai. E acanta a nois, benide, benide po unu saludu, in presse, a palas a nois bi sun s'assessore de s'isport Valerio Pirosi, Pirosu de Masainas e su sìndigu de Isili Luca Pilia, ma sunt bintrende in campu e duncas unu saludu in presse. Unu saludu a totus, unu saludu a is amigus de Masainas. Oi no est feti una partida de bòcia ma una grande dia de sport e seus meda cuntentus de custa de custa partida e in bocca al lupo a totus. Gràtzias. Unu saludu a totus e seus cuntentus de s'ospitalidadi po is nostus abitantis de Isili e speraus chi si spassint totus oi in custa bella diri, custa bella giornada de soi puru. Gràtzias. E deo torro gràtzias a Ilaria Portas e fintzas a Valerio Pirosu e a Luca Pilia. A bois sa lìnea. Beni meda beni meda, torraus gràtzias a Lucia e cumentzendi, seus incumentzendi, sas scuadras funt giai cabadas in campu, nosu comente sempri torraus gràtzias a is ospitis de Lucia e Lucia arrenescit sempri a si fai, a si giai, comente nai, a a fai bellas chistionis. Si naraus custa cosa nc'at essi unu, cussu chi est unu minutu de de silentziu po poita cida passada, o mellus custa cida est sucediu Una, insoma, est mortu, nareus, su vice sindacu, est beniu a mancai su vice sindacu de Masainas, quindi fadeus unu minuteddu de silentziu nosu puru. E quindi insomma est andau fintzas a. Beni meda, beni meda, insomma, unu minuteddu de silentziu po onorai sa memoria de su vice sindigu de Masainas. Is scuadras funt giai cabadas in campu, cumenti at tentu manera de nai fintzas Ilaria Porta s'assessori, oi est una partida, podeus nai in italianu si narat de cartello, Gabriele, poita a si sfidai funt duas scuadras chi funt sa prima e sa segunda in e sa segunda in Ti depo curregi, sa terza. Sa terza in classifica, certu poita nc'est fintzas sa scuadra nareus de Calasetta chi est segunda a unu puntu feti E insoma su Masainas tenit cincuantadus puntus e invecis sa Polisportiva Isili, chi est sa scuadra ospiti, tenit est a cincuanta puntus. Is ospitis ant a giogai cun d'una maglia arba, una maglia bianca, is de domu giogant cun sa maglia groga. Est una bella dì Gabriele, ita parrit sa situatzioni fintzas de su campu? Parrit una bella dì, callenti, nci funt binticincu gradus e mi parrit che s'abetaus sa partida puru callenti, poita innoi teneus duas formatzionis ca giogant totu e duus medas ofensivas. Podeus nai ca sa prima in positzioni tenit trentatres gol fatus fintzas a immoi, no, diferenza reti, perdonamidda, corantotu gol fatus e sa terza corantotu gol fatus, duncas seus fueddendi de duas formatzionis Bortadas po fai giogu in Po giogai, po giogai, po giogai. Ita si depu nai? Si naraus is formatzionis, su Masainas cabat in campu cun Bove, Carsetti, Melis, Biccheddu, Uccheddu, Porcu, Giovagnoli, Suella, Achenza, Mura e Bustamante. Su Isili cabat cun Caria, Mura, Meloni, Meloni, Massa, Casadio, Secci, Caredda, Demuro, Laconi e Pribeagu. Si Ale, ci seus cun sa partida che In s'interis est cumentzada. E donai is primus corpixeddus. Podeus nai puru atru datu inerenti a custas duas scuadras ca funt totu e duus giovineddas, media etadi po binticincu po totu e duus. Partit in modu ofensivu subitu sa scuadra de domu ca est circhendi de de ponni in dificoltadi sa difesa de s'Isili donendi corpu meda a su pressing o cumenti mellus podeus nai Ale giogant a ponni in dificoltadi cun sa marcadura a omini. Certu fia nendi is formatzionis fintzas de s'Isili ca cabat in campu cun Caria Mura Matteo, Mura Simone, Meloni, Massa, Casadio, Secci, Caredda, Demuro, Laconi e Pribeagu, po dda serrai. In s'interis, in s'interis est una fasi, nareus, de ancora de connoscèntzia de is duas scuadras, seus in is primus dus minutus de custa bella disfida, Torraus a nai, est una bella dì bascosa, est, seus a sa de bintiseti de is giornadas de custa de custa categoria e cumenti nai, mancant ancora cun custa cuatru partidas, ma e totu custu campionau est ancora abertu, poita teneus tres scuadras praticamenti in pagu puntus, quindi nareus In tres puntus teneus tres scuadras, cincuantadus, cincuantunu e cincuanta. Insoma, cumenti contaus sempri, una sfida ai vertici, nareus aici. E po essi sa de tres ca seus commentendi, seus biendi ca su campionau de prima categoria est cumbàtiu ecuilibrau in dònnia gironi. Arrori, arrori, si si, podeus nai de siguru ca est unu bellu campionau, unu bellu campionau. A mei sa cosa chi prus mi fait prexei est a biri fintzas u bellu, una bella pariga de Insoma, genti meda asuba de de is tribunas, est una cosa chi chi sempri fait Atentzioni Ale a custa punitzioni. Eia, certu, Seus a circa cuaranta metrus a destra de su campu. Si, at a scudi su Masainas, nci dd'etant in mesu, atentzioni, e nudda de fatu, nudda de fatu. S'atacanti no at tentu sa manera de fai su terzu tempu de artziai su stacu, cumenti nant in su basket. Eia, est berus. O in pallavolo puru. S'Isili mi parrit ca no est agatendi sa manera de bessiri de sa difesa poita su Masainas est propriu pressendi 'onnia bòcia cun grinta e cun corpu mannu. Tocat a biri ca cun custa basca tocat a apoderai totu sa partida, duncas fortzis Di bascosa, est berus, e quindi insoma. Circhendi de sblocai su risultau, bieus cumenti s'at a ponni. Bella giogada de tacu po s'atacanti ca ndi arribau bellu cross de prima. A scudi de foras at essi Nicolò Melis chi at a torrai a ponni sa bòcia in campu, dda ponit in mesu, dda giait a su cumpàngiu cosa sua ca circat de si liberai in calincuna manera ma est frimau de Pribeagu chi est s'atacanti, fintzas su capucannonieri chi no m'arregordu mali de s'Isili e sa bòcia abarrat in s'Isili. Oi arregordaus s'Isili est in maglietta bianca, at a torrai a bati sa punitzioni de fundu Federico Caria, su portieri de s'Isili etotu e candu seus a su de tres e mesu de minutus de custu primu tempus. Si Ale, su capucannonieri de su Masainas est Achenza cun noi retis, ma po s'Isili est Pribegau. Pribeagu, si, Pribeagu. Scusemidda po sa pronuncia, depit essi Segundu mei, no, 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 a parri cosa mia podit essi fintzas unu nomini, no, est unu nomini rumenu o de s'est. Ah, podit essi, certu. Atacu, fasi de atacu immoi fallu laterali po s'Isili, circat su Simone Mura, circat de sartai, est ddu est unu fallu, ddu est unu fallu de de su giogadori de su Masainas, ci ddu scudit a terra A bati custa punitzioni acostat su numeru dexi Casadio Thomas, bideus su replay, ecco difati Simone Mura circat de si ndi fui in sa fascia ma su difensori ddu frimat. Punitzioni chi at a scudi in mesu Casadio Thomas, bideus ita nd'at essi de custa punitzioni. Meda atentzioni po sa fasi difensiva de su Masainas, prenit beni s'area s'Isili, cross in mesu e intercetau de su difensori, su numeru otu Giovagnoli. Bieus de su replay a Ah no, su numeru sesi est stetiu. Porcu. Ancora fallu de tiru de angulu po su Isili, ci dd'ant a scudi in mesu de siguru, Murigu in mesu 'e s'area, ci dda spondit in mesu su portieri arrennescit a ndi dda piscai, ma ancora fasi de atacu, bellu bella pressioni de parti de s'Isili, at essi unu fallu laterali po su Masainas. Beh, fintzas a immoi eus biu sa scuadra de domu ca giogat subitu ananti, ma s'Isili est pronta a ddu pungi o ddu scudi candu mostrat unu pagu de incertezza o ci dda faint intercetai sa bòcia. Sa bòcia arribat a sa metadi de campu e bessit, bessit de ingui, innoi ddu est sa collega cosa nosta Lucia. Deu dd'ia intendi unu pagu po intendi cumenti est sa situatzioni a bordu campu. Vai Lucia. Semus cumintzende, inoghe est totu trancuillu ancora, sunt totu trancuillos, totus abbaidende sa partia e Seus in fase de connoschèntzia, no si funt connoschende, no si funt connoschende. E pighende su sole, bieus de innoi a. Certu. Ma tenzo custu capellinu in conca e isto 'ene. E a postu, a postu. At a scudi su portieri de su Masainas Bove, arregordu ca su Masainas est atachendi a sa manca cosa nosta, atentzioni a custa fasi de atacu, su numeru dexi circat de nci dda scudi chi est Achenza su capucannonieri de su Masainas etotu, fasi de atacu sa bòcia at essi po s'Isili, funt arrennescius a intercetai e a frimai custa fasi de atacu. Seus acanta acanta 'e su campu, quindi dda podeus biri fintzas aici. At a torrai a bati su su fallu de foras Diego Laconi, Diego Laconi circat a su cumpàngiu chi est su numeru otu Secci, Secci, atentzioni ancora fallu, fallu asuba de fallu de Secci asuba de su giogadori de su Masainas chi abarrat in terra, si chesciat, si chesciat, si ndi torrat a strantaxai, Federico Mura ancai ddi incresciat u' pagheddu sa sa camba de siguru, insoma. Mura. Crobetu beni sa positzioni 'e sa bòcia e. Abati custu abati custa punitzioni po s'Isili po. Ah donat punitzioni. At donau punitzioni a s'Isili però atentzioni. Eh va bene, in su replay eus biu ca fiat fallu, certu. Cosa de giogu. Secci. Scudit in mesu, sa bòcia arribat a foras, andat a foras, ancora rimessa po s'Isili, in s'interis incuadrada sa panchina de su Masainas. Fasi de atacu de s'Isili. In s'interis si nant ca s'arbitru est Gabriele Mulas de sa setzioni de Oristanis. Atentzioni in mesu sa bou! Ah, bella atzioni, una bella atzioni de su de su Isili, a cantu potzu intendi. M'est partu ca su bomber dd'at isfiorada, eh? Fiat acanta de. A cantu potzu intendi nc'est una bella pariga de tifosus fintzas de sa scuadra ospite ca insoma non. Cantu distat de innoi Isili? Eh, innoi acanta acanta, insoma, cioè di un'oretta e mesu bella, ma fortzis fortzis giai duas po nd'arribai. Est stetiu strobau de su capitanu, dai. Nareus ca po pagu, insoma, no Sa bòcia no no at cuncodrau unu bellu perìgulu po. Uccheddu de mestieri at pigau positzioni e no dd'at donau sa possibilidadi de de incornai cussa possibilidadi de portai in vantàgiu s'Isili. Immoi una fasi ca est donendi prus vantàgiu. Attenzione, palla de rimbalzo. Ancora fasi di attacco, una fasi di attacco de Muro. Attenzione, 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 eh, de Muro. Nd'at bogau su bottinu a su giogadori de su Masainas ca s'est chesciau e quindi insoma si castant cumenti a nai, non si castant nareus, no no parrint amigus, No, podeus biri su replay. Sa sfida meritat su giustu impegnu, poi immoi est propriu E beh, nareus ca est una sfida de importu, torraus a nai, si funt sfidendi duas scuadras chi funt in pitzu de sa classifica de custu girone B de sa primu categoria, Fueddaus de Atletico Masainas e de Polisportiva Isili. Dda torrat a ponni in campu su Isili, scusai, su Masainas, chi est atachendisì a sa manca cosa nosta, invecis, cumenti eus nau, s'Isili atacat a sa dereta cosa nosta, castiendi su schermu. Ale, podeus agiungi ca custa partida, po cantu no connosceus is istorias sportivas de is duas sociedadis, Innoi si funt gioghendi su passàgiu de, naraus, non amatoriali, però fintzas sa prima categoria funt ancora scuadriteddas impostadas in una certa manera, promotzioni semi pro po incumintzai a artziai de prus, duncas sa sfida portat a biri giogadas de livellu e grinta. Certu, seus fadendi fintzas de unu campionau bellu ecuilibrau, poita teneus, torraus a nai, tres scuadras in is primus tres postus a in tres puntus, quindi insoma Nc'est ancora de cumbati po arribbai a custa chi est a custa chi est sa serrada de custu de custu gironi, torraus a nai seus a sa de bintiseti de de is turnus de custu campionau, ammancant a arribbai fintzas a trinta, in s'interis su capitanu de su Masainas si fait biri su replay. At a scudi in in mesu ancora una 'orta su portieri Bove, at a circai is cumpangius cosa suus, si castiat, bideus innui nci dda spondit, diretamenti in s'area, praticamenti in s'area avversaria, atentzioni, atentzioni, atentzioni a busta Fischiau su fallu in atacu de su Masainas. Bessit beni s'Isili cun su numeru seti ca est ponende unu pagu de dificoltadi a su centrucampu de su Masainas e che immoi Innoi intendeus propriu su tzàchidu de su palloni, Gabriele, seus acanta acanta 'e su campu. Seus in una positzioni privilegiada, parreus in sa panchina de Serie A, poita funt prus in basciu de su campu da giogu e nosu. Bravu, tenis arrexoni. Podeus apretzai giogadas e fintzas is tzacarradas de su sonu de sa bòcia. Esatto, propriu aici. In s'interis immoi eus cuncodrau beni custa sa visioni fintzas de sa. De is formatzionis aici seus a postu. In s'interis s'arbitru Gabriele Mulas de sa setzioni de Oristano si chistionat de Aristanis si chistionat cun Biccheddu de su Masainas. Bideus custa est sa panchina de su Masainas, arregordaus fintzas ca s'allenadori de su Masainas est Fabio Tinti, a allenai invecias sa scuadra de su Isili est Luca Melis. Torrat sa bòcia, aplaudiu. Ddi torrat sa bòcia. De su pubblicu sportivu. Tocat a dd'acennai sempri e ddu arregorai poita fait prexeri. Po immoi s'est postu in mostra beni Ale su numeru seti de s'Isili, m'est praxiu. T'est praxiu? Si, poita est partendi de a palas e tenit sa sa visioni de giogu po atziai subito e essi diretu po creai subito dificoltadi a su Masainas che est partiu beni, po immoi no Est bessendi a bellu a bellu s'Isili e bieus immoi cumenti as nau tui prima unu falliteddu de Patu ca at fatu est sartau Riccardo non mi parrit de antisportivu poi arrutu mabi cussu de su Masainas Scontru de giogu classicu fisicu, mi parrit ca oi po s'arbitru Mulas no at essi facili. No at essi facili. Cida passada puru eus biu ca funt campionaus animaus innui sa genti. Corretus, poita. Corretus, però ddu est cussu chi est s'agonismu Torraus a nai, si funt gioghendi fintzas una bella fita de custa de custu campionau e quindi insoma in calincuna manera podeus nai ca est ddu est u'atentzioni de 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 parti de is duas scuadras. Innoi in Masainas est una bella dì de sobi, nosu gràtzias a Deus seus a s'umbra, no potzu nai po is giogadoris ca de seguru ant sunfriu u' pagheddu sa basca. Dda torrat a ponni in giogu su portieri Caria. Bideus ca dda giait a su difensori cosa sua, sa fasi est de costrutzioni ancora, Massa, Meloni scusaimì, Meloni, intercetada frimada de su Masainas, Pribeagu at circau de dda de dda spondi ma no est no est arrennesciu. At a torrai a dda ponni in giogu sa scuadra de su Masainas ancora chi est atachendi a sa manca cosa nosta, circant s'atacanti, est una fasi ancora u' pagheddu dificili de cumprendi. De Muro, De Muro, De Muro donat in mesu, atentzioni custa fasi intercetada frimada de su difensori de su Masainas chi dda tenit ancora apoderat sa bòcia, ma dda pigat Pribeagu, Bellu custu recupero, eh, giogadoreddu ca cumbatit, si fait intendi, eh. Si fait intendi, si, is ideas craras. Sa fasi de atacu ancora, Secci, Secci, dda giait a innantis, a Laconi, Laconi dda pedrit, no arrennescit a rispondi. Donamidda a pesi. Donamidda a pesi, no si dd'at donada a pesi e quindi insoma s'est u' pagheddu pedria sa cosa. Atzioni de Secci a Ddu bieus de su campiteddu candu giogaus cun is amigus fintzas in Serie A ca candu cancu cosa no torrat nc'est su giogadori ca s'inchietat cun su cumpangiu. E certu, est normali. Dda torrat poi in giogu su Masainas immoi, frimada ancora un'orta de cussu chi est su capitanu de s'Isili. Ancora un'orta, ancora un'orta, scuta in mesu, fasi de atacu, e bella rovesciada, frimada, bellu gestu tecnicu de, de Laconi. Adesso ancora fallu laterali po sa scuadra de domu, a dda scudi at essi Porcu. Porcu, atentzioni, pregontant u' fallu, domandant u' fallu e difati donat fallu sa bòcia, sa bòcia ancora una 'orta a Porcu, Porcu circat s'atacanti cosa sua, ancora Porcu, Porcu, Porcu circat de sartai s'omini, Biccheddu, Biccheddu. Eh, circau sa giogada. Biccheddu, atentzioni, Carsetti, Carsetti. Bellu controllu de su numeru dexi de su Achenza, Masainas. Achenza su capocannonieri dda ponit in mesu, ma Bella bella giogada. Nc'est arribau. Atentzioni Suella, circat su cumpangiu. Atzione manovrada e fora de giogu. Fora de giogu fiat Suella, no in fora giogu fiat Mura. Est ponendi calma Mura, s'arbitru, eh, ca mi Gabriele parrit Muras, giovineddu. mi parrit giovuneddu però tenit is ideas craras, Gabri, est Giai, at giai cumprendiu. M'est praxiu puru che fadendi giogai, poita cussu scontrus u' pagheddu acentuaus, naraus, no de fischiendi, est bellu po su giogu. A s'inglesa, nareus aici, no a s'inglesa. Torrat a cumentzai s'atzioni de s'Isili, circant de dda spondi in fundu, circant a Demuro, Demuro ca non si frimat, sighit, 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 circat de ndi dda leai a su difensori de su Masainas Eh, bella essida, at arrischiau u' pagheddu, ma mi parrit ca su pei portat. Bicheddu po Mura, atentzioni, atentzioni, eh! No, no, non nc'est nudda. Ah, dona, no, dona sa punizioni. Espulsioni, atentzioni, atentzioni, Atentzioni. Frimmau, Non parriat in diretta. Frimmau. Fortzis dd'at tratènniu e dd'at fatu arrui po cussu. Nc'est s'espulsioni de unu giogadori de s'Isili ca si disisperat, chi no biu mali est su numeru Sa disperatzioni po pigai arrubiu poi a su diciotesimu Ale. Eh certu, a su diciotesimu est, podeus nai, unu momentu de svolta fintzas po sa scuadra, po is duas scuadras. Nosu teneus sa fortuna immoi de biri impari is nostrus amigus chi si funt sighendi su replay, ma po cantu si biriat in televisioni non mi parriat aici forti, ma s'arbitru teniat siguramenti una visioni, non tenit sa dash cam chi tenint immoi in Serie A, podeus biri po u' atimu sa regia, mancai candu essit possibili. Eus a tenni sa possibilidadi de valutai mellus sa decisioni arbitrali chi est stètia Est una correta o. Certu, una punitzioni a sa làcana de s'àrea, podeus nai aici, e s'arbitru est chistionendi cun su numeru dexi Achenza. Podeus nai che s'est biu pròpriu ca che s'atacanti fiat spingendi su difensori, ma non si cumprendiat chi fiat tirendi cussu Dda seus bidendi. No, s'ostrutzioni est. E Mura dd'at donau una collada, Matteo Mura dd'at donau u' corpu 'e guidu a faci e quindi insomma. No, prus che cussu, no dd'at donau sa possibilidadi de intrai. De intrai, quindi est. S'est disinteressau de su giogu e. Est andau diretamenti asuba de su Sa bòcia fiat inguni, eh. Ci podit stai, ci podit stai sa decisioni. Custa punitzioni dd'at a scudi su numeru dexi de su Masainas chi est Achenza, su capu cannonieri de custa de custa scuadra. Sa prima espulsioni de su campionau po s'Isili. Ah si, arribat a sa de bintiseti de giornadas, quindi giogant in dexi at essi. Bintisesi, faimi currigi sa numeratzioni. Bintisesi, bintisesi, bintiseti, va bene. Beh, seus inguni. Punitzioni de Achenza. Sa punitzioni de sa barriera. Sa barriera, ancora fasi de atacu, Carsetti ci dd'etat in mesu, longa e acabat in is bratzus de Caria. Caria luegus dda torrat a giai in sa fascia a Mura, Simone, arregordaus imoi sa formatzioni de s'Isili est in dexi po s'espulsioni de su numeru ses Matteo Mura. Lucia, bis movimentu in panchina de s'Isili? No, nisciunu movimentu, sos animos non sun tantu trancuillos, podimus immaginare, ma ancora nisciunu movimentu. Gràtzias. Poita in custu ita fiat centrocampista, berus cussu chi est bessiu? Centrucampu, si. Duncas. Matteo Mura centrucampista, bogau, insoma, quindi abarrat s'interis fumogenus in su campu de Su comunali, su stadiu comunali de de Masainas, is dirigentis fintzas chistionant, s'allenadori tenit canchi s'allenadori de su insoma de sa scuadra de foras tenit calincuna cosa de nai a s'arbitu Gabriele Mulas de sa setzioni de Aristanis eus a cumprendi poi pagu pagu prus a innantis ita at essi s'interis custu fumu chi est bocendisì. S'arregordu ca seis castiendi Campu de Giogu, custa est Atletico Masainas, Polisportiva Isili in cumpangia de Eja TV, RTS, Radio Televisioni Sarda, cun s'agiudu de sa Regioni Sarda e fintzas s'allenadori de su, o mellus, unu dirigenti acumpangiadori de s'Isili est chistionendi cun cun calincunu chi mi parit essi de sa Lega Natzionali. Punitzioni ancora po su Masainas, prus o mancu de metade campu, nci dd'etat in mesu, sa bòcia abarrat ingui, abarrat in area, atentzioni custa fasi, e arribat su gol! Su gol de su Masainas, a ddu segnai, a ddu segnai, bideus, a ddu segnai chi no biu mali est su numeru dus Carsetti, Lautaro Rodrigo, de craras originis sudamericana, tenit una dedica. Pigat sa maglia e sa dedica a su a s'amigu vice sindaco. Bideus su replay in s'interis, passaggiu de Suella. S'est scavuau, dd'at anticipau su difensori, su bintiseti de s'Isili. Chi est Demuro, ma no est arrennesciu a frimmai. Quindi candu funt Bintitres minutos in custu primu tempus de custa bella partida, bella disfida, a pustis de sa espulsioni de Matteo Mura po s'Isili, sa superioridadi numerica de sa scuadra de domu arribat luegus e a ponni sa bòcia in sa retza est stètiu su numeru dus Lautaro Rodrigo Carsetti po su Masainas cun passàgiu de Suella. Doppia, doppia. Matzada, cumenti dda podeus nai. Un bellu corpu, un bellu corpu. Po s'Isili poita prima s'arrubiu, immoi su gol e totu in pesada po s'Isili ca at a depi corri siguramenti a riparus po circai de abarrai in sa partida in custu casu poita in custu momentu. Sa partida est ancora longa, seus prus o mancu a unu cuartu de cussa chi est sa su tempus de giogu, a su de bintitres minutus, su Masainas, nareus, at sbloccau custa custa bella bella sfida. Mi dispraxit Ale ch'est bessiu Mura. Eh ma nci nd'est u'atru Mura, Bogau, nci nd'est u'atru, ah ses mesu salvu. S'Isili circhendi de de bessiri unu pagu de sa difesa ma mi parrit unu momentu de puru de atentzioni, furau sa bòcia, contropiedi, torra e bombixedda! Oh bombixedda! In dus minutus sa scuadra de domu. De tzugu prenu dd'at tirada, ant furau sa bòcia, unu momentu propriu de blackout po s'Isili, ca cassat solu dus in dus minutus. Chi no apu biu mali a segnai custu gol est Suella. Meritu, podeus biri de su replay, meritu de Pripegau chi at furau sa bòcia e at donau sa possibilidadi de fai custa sticada 'e bòcia de Bustamante. Custu puru est unu sangunau chi non mi non mi torrat propriu sardu sardu sardu, bai e circa de essi siguramenti issu puru. No est roba de de su Sulcis. E candu seus a su de bintises de minutus de custu primu tempus de custa bella disfida, atentzioni a Bustamante ca gherrat ancora ancora su Masainas in atacu, non si frimant, non si frimant is piciocheddus, fora de giogu. Nc'est de nai ca su Masainas est gioghendi e at intendiu ca sa scuadra in dificoltadi est spingendi ancora de prus de s'inghitzu e at agatau subitu su raddopiu e Certu. tocat a donai meritu a sa Quindi dificoltadi nareus chi ca in ponendi. pagu in pagu minutus eus biu s'espulsioni de Matteo Mura po s'Isili e in dus minutus dus gols totu e dus Dus bellus goiteddus, podeus nai aici, de su Masainas, nanti cun Carsetti e a su binticincuesimu podeus nai fintzas cun Suella, su numeru noi de sa scuadra de domu. Est totu in pesada custa partida po s'Isili, no est no est de siguru facili custa custa giogada, ma deu bollu pentzai ca sa scuadra chi po totu su campionau at gherrau po abarrai in custas positzionis non s'at a frimai, at a circai Gabri de de torrai a ponni in paris custa Eh Ale, non sfida. est facili, poita in custa dificoltadi solitamenti Podit agiudai u' pagheddu su candu si firmat su primu tempus, chi nci arribant chentza subiri meda dannus, s'allenadori podit fai calcu cambiu po circai de raddritzai sa partida, ma dda biu in artziada, cumenti si 'olit nai in custu. Ancora fasi de atacu, ancora su Masainas circhendi s'atzioni, ancora Suella circat, abarrat in terra u' giogadori chi est su numeru cuatru, ma si ndi torrat a strantaxai Meloni Sebastianu de s'Isili. At a torrai a ponni sa bòcia in campu Nicolo Melis po su Masainas, bideus a chi dd'at a giai. Preguntat a is cumpàngius de si fai biri, sa bòcia arribat a custa parti, arribat a sa manca, artziat in sa fàscia Porcu, dda torrat a goa po Bicheddu, Bicheddu circat is cumpàngius. Funt fadendi girai sa Ancora bòcia e Melis, amministrendi unu ancora pagu Melis su arat a giogu. s'omini, dda giait in sa fascia, giogat in sa fascia su Masainas, ancora Bellu unu dusu. Bellu, bellu, bellu. Eh, at a circai Frimau, frimau de eh. De su numeru dusu de s'Isili. Chi est Paolo Caredda. S'arbitru fait arretrai unu pagu sa positzioni de su centrucampista de su Masainas. Circant sa giogada unu pagu de cumenti narant de piticheteddus, tenei sa bòcia in bàsciu poita in Ancora artu est Bicheddu dificili dda de torrat a goa, ancora de Bicheddu dda gestiri. dda giait a Porcu ca dda torrat a Bicheddu, Bicheddu passat a s'atra parti, giogat a centrucampu su Masainas. Ancora Bustamante ca torrat a goa, si connoscit ca est a pius a pius biondus, dda giait a Bicheddu, Bicheddu castiat in sa fascia, circat a su cumpangiu. Ma dda pedrint ancora sa bòcia in is peis de su Masainas ca dda torrat a goa. Su Masainas podit abetai, podit abetai poita bincendi dus a zeru est una fasi in sa cali nareus est avantagiada, podit fintzas gestiri custa partida. Sa bòcia arribat a Caria de s'Isili ca dda giait a Massa, ca dda giait a Caredda, Caredda artzat in sa fascia si castiat, castiat is cumpàngius, circat una fasi de atacu ma sa bòcia bessit a foras e ancora in is manus de Simone Mura, Simone Mura chi no biu mali est Caredda chi at a scudi is cumpàngius. Ancora fasi de atacu de s'Isili ca no si frimat, ma sa bòcia no Bustamante, Bustamante po su Masainas, infrimau, fasi de atacu, nci dd'etat mali Bustamante de sa possibilidadi, ma dda pedrit luegus, est una fasi unu pagheddu particolari de custu de custa partida e sa bòcia arribat adiritura a Federico Caria ca torrat a cumentzai s'atzioni su portieri. E prima de de s'espulsioni podeus nai ca fiat una partida ecuilibrada, duncas s'episodiu at unu pagheddu destabilizau, no unu pagheddu, meda, unu pagheddu meda, unu pagheddu meda s'Isili ca immoi est circhendi de torrai a ponni asemancu una manera de giogu in campu ca dd'at a permiti de gestiri s'atacu de su Masina ca est stetiu bonu cumenti unu leoni candu intendit sa preda chi est papendusi. Atentzioni, atentzioni poita s'arbitru acostat a sa panchina de s'Isili o innui podeus nai ca s'allenadori circat de ponni unu pagheddu de calma ma ddu funt ddu est calincunu dirigenti insoma chi est unu pagheddu parrit prus agitau. Beh sa situatzioni no est de siguru facili, torraus a nai ca est una sfida intendia. Lucia, ita si naras, cumenti funt. Atentzioni su tiru de foras, eh at circau sa giogada ma. Lucia, ita si naras, cumenti est s'animu, cumenti est sa chistioni a pustis de custa espulsioni. S'animu no est meda bellu. No est bellu meda s'animu inoghe s'Isili s'est gioghende meda e non sunt cuntentos, naramos, ma mancat ancora meda e duncas sa partida est cumintzende. S'allenadore est inchietu meda e gai est. Sa reatzione est prus ca normali in custu momentu po s'allenadori de s'Isili. Gratzias Lucia. Torraus gràtzias a Lucia ca dogna tanti insoma si 'onat sa testimoniantza direta de bordo campo, podeus nai aici, in s'interis chi seus ancora castiendi custa partida, s'arregordu ca custu est Campu de Giogu, is boxis chi intendeis funt cussas de Alessio Mura e de Gabrielli Cossu impari a s'amiga nosta Lucia Cossu chi est in mesu de is duas panchinas, quindi insoma asuta 'e su soli. Basca Lucia s'intendit o no? Totu a postu? Basca meda, ma si sta bene, est cumintzende s'istiu, si sta bene. Beni meda, beni meda. E oi arregoraus ca giogaus in unu campu de erba vera. Est berus, Duncas no dd'eus nau custa puru cosa. po Lucia si stat unu pagheddu mellus poita chi fiat in sinteticu. Ancora peus. No est su massimu giogai in s'istadi in su sinteticu. Fasi concitada, est circhendi de bessiri s'Isili ma non nci dda fait a superai su sa sa mesania de su campu da giogu. Circat su frasègiu ma su Masainas est atendista in custa fasi e innoi craru su corpu chi at donau in ritardu su numeru cuatru Bicheddu. S'Isili immoi s'agatat in sa tre cuarti de su campu de giogu in atacu. Bius innoi est Bius su replay, su replay de custa craru Ale su Si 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 su fallu est craru, est craru, est craru, est craru. Ormai est diventau automaticu, faint fallu e nant ca no. Ah certu est normali. Acantu seus, seus acanta de, podeus nai, trintacincu metrus de cussa chi est sa porta de su de su Masainas, at a scudi Ci dd'at a scudi Matteo Secci, s'arbitru circat sa positzioni cosa sua po biri fintzas calincunu possibili fuorigiogu, fora de giogu, Secci Matteo, dd'at a scudi siguramenti in area, atentzioni custa fasi, corpu de conca de Simone Mura chi no spondit, ancora su Isili in atacu, ancora Simone Mura in sa fascia circat de sartai s'omini, at essi calciu de angolo po s'Isili. Nc'est una bella rapresentanza fintzas de is tifosus de s'Isili, a su chi s'intendit, poita dogna tanti intendeus, a parti is tzerrius de su pubblicu de domu, fintzas is tzerrius de su pubblicu de foras, Gabri. E fait prexei, poita custas scuadras funt comunque rapresentanti de su populu ca de sa bidda chi rapresentant. Atentzioni a su uh bella. Atentzioni poita custu fiat Dereta in porta una e bella una bella ocasioni po s'Isili, su portieri Bove non si fait agatai, nareus, non si fait frigai de de su de su tiru de angolo scutu de Casadio, Thomas Casadio, Thomas Casadio. Chi no mi parrit, chi no sbagliu, est isse etotu chi dd'at a torrai a ponni de su calciu de angulu. Bideus. Si, si, est Casadio, Casadio Thomas artziat su bratzu, scudit de sa dereta, calciu de angulu, bideus ci dd'at a ghetai diretamenti in mesu, circat de fai sponda, atentzioni. Su primu pallu fiat passada giusta giusta. Ancora fasi de atacu, corpu de conca de su Isili, ma su Masainas tenit sa possibilidadi de curri, ci dda spondit atesu, ma arribat in is manus de Federico Caria, su portieri de s'Isili etotu, e torrat a cumentzai s'atzioni. Nareus ca a pustis de s'espulsioni, Gabriele, fintzas de custus dus gols in dus minutus chi ant portau su Masainas in atacu, podeus nai ca sa partida imoi est ancora in una fasi, nareus, abbastanza ecuilibrada. Ma atentzioni, Bustamante ci stupat in sa sa manca, cross, angulu po su Masainas, angulu po su Masainas. Sì, Bustamante, Bustamante. Giustamenti Ale, su Masainas, cumenti fia narendu de s'inghitzu, non podit abarrai pressendi. Est stetia brava propriu a sfrutai su momentu Certu, chi in dd'at dus donau minutus. s'Isili con s'agiudu o sa sa sfortuna de tenni s'arrubiu e duncas. Nd'ant aprofitau, nareus ca luegus nd'ant aprofitau, si funt portaus ainnantis, podeus nai dus minutus de blackout, aici si narat in inglesu, de su de s'Isili e su Masainas nd'at aprofitau. Atentzioni a custu tiru de angulu, at a scudi Achenza su capocannonieri de su Masainas, ci dd'etat in mesu, corpu de conca, circat unu fallu de manu, Carsetti pregontat a s'arbitru unu fallu de manu in area, s'arbitru non narat nudda e andat. Chi sa regia s'agiudat ma fiat tropu acanta puru chi dd'at tocadu 'e bratzu. Ma s'arbitru fiat inguni, dd'at biu, siguramenti sa valutazioni est giusta. Atentzioni a Carsetti Lautaro Rodrigo. Fallu de fallu de foras ancora. Sa boccia abarrat inguni. Bustamante, Bustamante, Bustamante frimmau cun d'unu fallu de Pribeagu, Bustamante abarrat in terra, si chesciat poita siguramenti at pigau unu bellu cropu cun su numeru dexiannoi. Dus numerus dexiannoi e dus numerus dexiannoi strangius, Gabri, no est una cosa chi sucedit dogna 'orta. Si funt spitzuendi. S'unu cun s'atru. Podeus nai ca Bustamante donendi Atentzioni a Chenza. Strobu meda. A s'atra parti propriu ci dd'etat. Su Masainas circat de sartai s'omini ancora. Rimpallu favorevoli po s'Isili. Si, nareus ca Demuro non si fait agatai, non si fait frigai cust'otto puru. Ancora Federico Caria, candu seus arribendi a su de trintaseti de custa bella partida, Atletico Masainas cun sa Polisportiva Isili, torrat a cumentzai s'Isili de fundu. Ddis at a tocai a cambiai calincuna cosa, Gabri, a parri cosa miu, eh, ma is allenadoris, prus che atru a s'allenadori de s'Isili, po circai de ponni de torrai a a pigai, a ndi pigai po is pius custa partida chi s'est posta mali in Torra a nai in dexi minutus. In dexi minutus. De s'episodiu est arribau subitu. Si. Propriu unu minutu est arribau su vantagiu e pustis de tres minutus est arribau su su raddopiu e. Eh si, eh si, eh si. Tocat a biri. Punitzioni po s'Isili at a bati at essi Sebastiano Meloni ca at giai subitu a su cumpangiu chi est Matteo Mu, scusaimì, chi est Ancora, ancora atacu ma est frimau de su difensori, sa bòcia bessit a foras, fiat Casadio gherrendi cun Achenza, si dda gherrant is dus numerus dexi, unu de s'Isili e s'atru de su Masainas, sa bòcia torrat a poi a intre campu de sa scuadra de su Sarcidano chi ancora circat cun Laconi, ma Laconi no agatat logu e dda torrat a su portieri Caria. Est rifiatendi unu pagu, si biri craru, eh, su Masainas nci stat, puru poita cun custa basca immoi de pariga annus a custa parti si fait su chi nant in inglesu su cooling break. Nci at a bolli, nci at a bolli, nci at a bolli, però. Giornada diaici s'intendit meda su giogadori fisicamenti non ci dda fait, Sunfrint, sunfrint, certu, certu. Fallu laterali ancora po s'Isili, ancora Caredda, dda giait a Demuro, Caredda crossat in mesu, corpu de conca de s'amparadori de su Masainas. Ancora su Masainas, fasi di attaccu, unu contropiede, artziant, artziant, atentzioni a Pedru fortzis Satimeddu, ma ancora funt in due, atentzione Bustamante, fora de giogu, ah, perdiu su momentu. Peccau, fiat una bella atzioni. Certamente s'Isili depit, si depit esponni u' pagheddu de prus comente giogu e su Masainas at a tenni custa possibilidadi in prus de de donai un'atru corpu po, non nau serrai sa partida, ma a dda ponni in crara positzioni po dda binci. Pribeagu dda giait a Mura, ancora ancora fasi de artziada de s'Isili, sartant a su centrucampu, ma ddu est unu fallu de manu. Issu narat a brenti ma. Ma no est a brenti aici s'arbitru fiat inguni quindi dda biat in cumenti a nai a dus metrus non non si podit nai nudda. Bustamante ancora bellu presenti in totu is atzionis, circat su cumpangiu in sa fascia, sartant ma sa bòcia est po Caria, su portieri de s'Isili ca circat totu a s'atra parti Laconi, Laconi tenit logu. Mi praxit ca no est chi at nau sa brenti, dd'at propriu fata biri, est stetiu craru. Si dd'at amostada, si dd'at amostada. Fasi de atacu ancora de s'Isili in custu momentu. Ma sa Veronica ma no ddi essit. No ddi essit. Atentzioni a Pirbeagu, dda giait a Laconi. Laconi po Mura e sa boccia arribat in tribuna, ndi torrat luegus Bustamante. Carsetti at a scudi, Carsetti dda giait a su cumpangiu, ancora Carsetti, ancora Biccheddu, dda torrat a gou po Carsetti fintzas a Bove. Bove, da giai da Carsetti, ca castat is cumpangius, dda spondit atesu, circhendi Bustamante chi pigat unu corpu de conca ma unu corpu fintzas a sa schina, s'arbitru tzerriat unu fallu, abarrat in terra e beh at pigau bellu cropu a sa schina. E s'arbitru ddi narat a bellu a bellu cun is cropus, poita insoma ses Punitzione cumenti podeus biri est Laconi chi at donau unu cropu a sa schina a Bustamante chi abarrat est abarrau in terra, quindi nci at essi una punitzioni beni o mali de coranta metrus chi at a scudi Achenza po su Masainas, si chesciat ancora Bustamante ddi crescit sa schina, at pigau bellu cropu, certu certu. Bideus chi Achenza at a circai su cumpangiu in area o at giai dda giait a Circat sa làcana de s'àrea, est unu schema custu. Atentzioni, sartat s'òmini. Bella essida, bella essida de Caria, bella, bella essida. Intercettau subito, at cumprendiu sa giogada. Ancora fallu po Sisili, si ndi torrat a stantaxai luegus. Poi immoi Sisili est circhendi se mancu cumenti fiat si biri craru ca no agatat sa manera de de spingi. Eh si, no agatat intradas, nareus aici, no agatat logu, si est circhendiddu, est circhendiddu. Meda in custa A cussa parti, a cussa parti, certu. Agatendi, chi non sbagliu custu est No, est sempri fallu laterali, dd'at a scudi Matteo Secci, ca circat is cumpangius, ca funt murighendi, atentzioni, dda pigat, dda pigat Casadio. Stetiu lestru in s'esecutzioni. Corpu de conca chi abarrat inguni e boccia arta, ancora fasi de atacu de Sisili, circat su cross, tiru de foras, tiru de foras. Tiru de foras. Giustamente ci stari puru, ma. In italianu si at a nai velleitario, eh? Ca non, insomma, cun pagu. Ci creriat prus de cantu at tirau, eh. Unu pagheddu sganiu. Bustamante non s'arrendit, circat sa boccia e ndi dda piscat, bravu, arrennescit a dda frimai, antis chi sa boccia bessat a fora de angulu. Non fischiat, giustamente, s'arbitru no no est fischiendi. Totu sa partida de aici mi praxit A fai cumplimentus a s'arbitru Atentzioni poita s'arbitru andat acostat a che s'allenadori de su no est s'allenadori est unu dirigenti unu acumpangiadori de de su Masainas po ddi nai seu deu s'arbitru scioberu deu sciu deu ita seu fadendi Giustamenti e beh nareus ca s'arbitru est arregordaus Gabriele Mulas de sa setzioni de Aristanis e nd'est cabau fintzas innoi in su Sulcis po gestì, nareus, custa partida e mi 'enit de nai ca fintzas a immoi dd'at gestida cumenti depiat essi gestida. Sa bòcia abarrat inguni e at essi, s'at a torrai a cumentzai de su fundu candu su corantacincu est passau immoi de pagu, de trinta segundus e. Po chi s'est sighendi immoi, 'olia agiungi sceti Ale, poita eus biu meda 'ortas su replay de s'espulsioni, no est craru craru, ma s'arbitru no est chi at valutau una cosa chi no nci est stetia in sa in sa giogada, poita in cussu su difensori s'est disinteressau de su giogu, at postu su bratzu asuba de s'atacanti, poi mancai est stetiu de mestieri s'atacanti ca s'est fatu acentuai su fallu, ma In cui s'arbitru tocat a nai puru ca no est agiurau, no podiat essi agiurau. Urtimu omini. In s'interis unu cartellinu grogu po unu giogadori de Sisili, chi no apu biu mali, eus apena m'est patu chi fessat, no ia bolli nai fortzis Secci, ma no sciu chi sa regia si podit torrai a fai bì s'ammonitzioni, chi no dd'eus a cumprendi pagu pagu prus ainnantis. Cross in mesu, atentzioni, chi prus che unu cross fiat unu tiru, unu tiru artu chi però no frigat a Caria ca nci dd'etat a foras. Seus giai a unu minutu e mesu de recuperu in custu primu tempus de Atletico Masainas Polisportiva Isili, dus a zero po immoi po sa scuadra de domu innoi in su campu, su stadiu comunali De Masainas una bella dì de sobi calincuna nui ma nosu seus crobetus beni. Tiru de angulu in mesu. Atentzioni miraculu de Caria ca ndi tocat, fait unu miraculu asuba 'e su corpu de conca de su giogadori de su Masainas, no apu biu chini fiat ma. Una parada chi fortzis, insoma, Serrat su primu ballit tempus. ballit cantu unu gol, podeus nai aici. Aciungeus dai, ca E si custu serrat. portieri de su duemilatres, bellu Bellu picioccu, bellu non bellu tenit bellu meda bellu. nexi No, po asuba de bideus gol. bideus su corpu 'e conca. Bella ancora, eh. Eh no no dd'apo biu. Istintu de Eh. pisitu. Si si, bella bella, podeus nai bella bella diaveras, bella diaveras. Ale, bellu primu tempus Bellu po primu nosu chi tempus, seus bellu sighendiddu, bellu primu po tempus, bellu primu chi praxit tempus. su sport, ma. No, nareus ca Gabri, a nai sa beridadi, cumenti nai, una una bella partida po immoi, Po cantu bieus de unu bellu location. panorama, si bit fintzas su mari, cussu chi est su su gulfu de Palmas innoi in Masainas, sa terra sa terra de de su Sulcis. Unu pagu puru sa tua, ma si no un viaggiu, Si no? si, deu po metadi seu fintzas sulcitanu ca si ca mama est gibaia, quindi saludaus is amigus. In s'interis ia nai donaus sa linea a s'amiga nosta Lucia ca tenit biu un'ospiti e s'at a nai issa chini est. A tui sa linea Lucia. E gràtzias a bois, deo so paris cun Antonello Etzi, issu est su presidente de su Masainas e lu 'io cuntentu meda. So cuntentu po su fintzas a imoi su su risultau donat arrexoni, quindi sa partida non est ancora finia, però so cuntentu fintzas a imoi, ecco. Spereus chi chi sighit diaici totu sa partida, insoma, finas a sa fini. Est una paltia bella meda, duas iscuadras chi sun gioghende sa prima e sa 'e tres in classifica e duncas est una paltia meda sentia fintzas, unu pubblicu bellu chi est difende meda. Sa partida est sentida meda, funt una bella scuadra cussus puru, nosu non seus de de mancu, spereus de de raggiungi s'obietivu chi si seus postus a inizio stagioni, de binci su campionau, fintzas a imoi est andendisi beni, spereus chi sa cosa bandat ainnantis diaici fintzas a sa fini, eccu. Custu est unu campu bellu, est unu campu in elba, semus bidinde sas tribunas, tribunas bellas, est unu campu fatu cando? Allora, su campu in erba dd'eus fatu in su duamilladexiaseti, is tribunas, custa est sa segunda partida chi ospitaus su pubblicu, est eus partecipau a unu bandu regionali de s'assessorau a su sport E gratzias a custu oi podeus podeus contai de de custa bellissima tribuna chi no nci mancat, insoma, eccu. Propriu seus prexaus meda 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 meda. E poi a ddu biri a dda biri prena diaici est bellissimu, eccu, est bellissimu. Difatis pariat una tribuna noa, pariat propriu noa noa noa, e lu est. Eh si, est, cioè est est noa noa, come cumenti fui narendi prima est sa segunda partida chi seus gioghendi, sa prima dd'eus giogada cun Sant'Ochenza, chi podeus nai chi est stetia s'inauguratzioni ecco de sa tribuna, e nci fiat sa stessa genti chi nc'est oi, però diaderus a biri una partida de calciu de custus livellus, aundi duas scuadras funt gioghendi su campionau e unu pubblicu diaici est impagabili, ecco, est propriu veramenti bellu, veramenti bellu. E como contamos unu pagu s'istoria de s'iscuadra, s'istoria de su Masainas. Allora, su Masainas nosu s'agataus de su duamillaeseti, de su duamillaeseti seus unu grupu de amigus chi ancora oi seus is stessus dirigentis de de intzandus, eus initziau cun una scuadretta giustu po po tenni sa scuadretta in bidda, nareus, a pagu a pagu seus stetius giai in prima categoria un'altra borta, ma seus retrocedius subitu, poi dus annus fait eus strabintu su campionau de prima categoria, seus andaus in promotzioni sa prima borta in sa storia de su Masainas, Peccau poita siguramenti po inesperienza, po unu saccu 'e cosas, seus retrocedius subitu e ocannu si seus naus dai ca ci riprovaus, quindi si seus organizaus, eus circau giogadoris chi si parent giustus po portai a termini custu custu obietivu, Fintzas a imoi est ripaghendisidda e po non mi ripiti spereus chi custa cosa siat diaici a fine campionau de podi festegiai po sa segunda borta un'altra vitoria de su campionau de prima categoria, chi non est facili, chi non est facili. Una cosa apu imparau in su calciu, sa cosa prus dificili est a binci, est a binci. Est beru. Tenides pitzinnos e pitzinnas chi giogan a fùbalu? Purtroppu no. Nosu seus unu paeseddu de milla, poco più de de milla abitantis, non teneus setore giovanili, anche poita nci funt is paesus acanta bixinus acanta nostra chi chi faint setore giovanile, nc'est su Giba, San Marco Culurgioni, nc'est su Sant'Anna Arresi, e is piciocheddus cosa nostra bandant a giogai apuntu, ma a parti ca poi piciocheddus e pipius nci nd'at sempri prus pagus, est dificilissimu a fai unu setore giovanili. S'annu chi 'enit, se Deus bolit, andaus in promotzioni, seus obligaus a tenni sa juniores, s'at a tocai a s'impegnai, a s'impegnai, a circai piciocheddus e a fai sa sa scuadra juniores, chi poi serbit anche per cumenti serbatoiu de ricambiu po po sa prima scuadra, ecco. A bellu a bellu, tocat andai a bellu a bellu e speru beni, insoma. E duncas sos pitzinnos como si sunt formende, sunt gioghende in sas àteras iscuadras e a poi an a torrare in bidda insoro s'annu chi 'enit. Spereus, spereus, nci nd'est una pariga 'e piciocheddus, funt gioghendi in su Giba, in San Marco Culurgioni, de custus m'ant nau ca nci nd'est una pariga bravixeddus puru e poi s'annu chi 'enit, torru a nai, tochendi ferru, andaus in promotzioni, seus obligaus a tenni sa juniores, est obligatoriu a tenni fuori quotas, chi s'annu chi 'enit at a essi unu duamillaeseti unu duamillaeotu, chi est dificilissimu a agatai piciocheddus, unu duamillaeotu chi potzat giogai in certus campionaus non est bravu, anche poita poi su bravu si ddus pigat is scuadras prus mannas, innoi nc'est su Carbonia, nc'est s'Iglesias acanta, quindi is piciocheddus interessantis probabilmenti bandant a giogai in custas sociedadis siguramenti prus importantis de nosu, ecco, nosu seus una sociedadi piticheddedda chi boleus cresci, chi boleus cresci, ma spereus beni, ecco. Est una sociedade, una sotziedade pitica, minore, ma chi giogat, chi giogat diaberu. E cale est s'impoltu de su fùbalu, de s'isport, pro tota sa 'idda? Allora, nosu feus custu prima de totu po passioni, no, po passioni, cumenti apu nau prima, seus unu grupu de amigus, però oltre a sa passioni ddu feus finzas po sa po su paesu, deu personalmenti, deu personalmenti candu biu unu, dus pensionaus chi benint a biri sa partida, po deu dda biu una conquista, unu paeseddu pitica cumenti su nostru, aundi nc'est pagu, ecco, su mancu su fini 'e cida, chi siat sabaru, chi siat unu domingu, tenit unu momentu de de si podi de podi passai duas oras bellixeddas e tifendi a sa scuadra, ecco. Est diaberu, b'est zente meda, bois no podides bìere o forsis ca tenimos fintzas sas ripresas dae altu, ma b'est diaberu meda zente, como sunt totu in su bar bufende, ca b'at caldu, caldu meda. Allora, baschia c'est baschia, e una birra, una birra nci 'olit sempri, insoma, non, sa genti est cuntenta de biri sa partida, però Est una bella ocasione anche po po s'agatai totus a pai e e fai una giornata una giornata di sport bellixedda, insoma, cun tranquillidadi e si poi nc'est una buttiglia 'e birra puru bandat beni su propriu, no? Est una festa, est una una festa manna e una festa bella. Azis nadu chi oe fimis in diretta e chi custa diretta est in sardu. Ite bos at nadu sa zente? Sa zente at nau, non sciu non sciu mancu ite ite ddis 'olli nai, ma prima 'e totu seus cuntentus de biri totu custu custu palcoscenicu, totu custa genti apassionada comente nosu E spereus chi ci si ndi siat sempri de prus, ecco. Nosu feus totu custu cun grandis sacrificius, anche anche po cussus, anche po su paesu, anche chi chini benit a si biri dogna dogna domingu, chini benit a si biri in trasferta, chi funt trasfertas finzas longas, non est facili da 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 de raggiungi certu certus logus, insoma, non però spereus chi custu non bengat mai a mancai, ecco. Chi su s'amori chi nc'est tra scuadra. e tifosos siat ancora prus mannu e prus e prus duraturu, ecco. Ma nois semus faeddende in sardu. B'at curiosidade in sa zente po custa chistione chi semus faeddende in sardu? Siguramenti si, siguramenti deu so su primu, su primu chi custa cosa m'at incuriosiu e non apu biu, sciu ca seis andaus in atrus campus prima de custu, Deu no apu tentu modu de ddas biri custas partidas, ma m'ant contau, m'ant contau ca funt duas cosas veramenti veramenti bellixeddas e imoi seu curiosu de de biri custa partida, anche se se inregistrada, seu curiosu ecco de de biri, ma pentzu chi siat una bellissima cosa, sa lingua nostra non depit non depit sparessi, non. Tando deo torro gràtzias ad Antonello Etzi e nos bogamos in presse dae mesu campus. Andamos. Isetade unu momentu. E seis ancora in collegamentu de su campu comunali de Masainas, a pustis de torraus gràtzias a Lucia Cossu, ca si 'onant fintzas is testimoniantzas de de cussus chi funt is protagonistas, intendeus is boxis de is protagonistas e torrendi a cumentzai custa bella sfida in segunda in prima categoria, su segundu tempus, ancora Atletico Masainas Polisportiva Isili, s'arregordu ca seis ascurtendi e seis bidendi Campu de Giogu in cumpangia cosa mia Alessio Mura, Lucia Cossu a bordu 'e campu e a fiancu miu Gabriele. Gabriele, ita partida eus a biri in custu segundu tempus a parri cosa tua? Segundu mei su campu immoi dd'ant agatai in cabada s'Isili poita de seguru chi non ci provat immoi a torrai a aberri sa partida dda biu dificili, bieus chi no no apu biu chi nci funt stetius cambius ma mi Domandaus a parit ca no. Lucia, Lucia fai su prexei, controlla chi cancunu chi est intrau cancu giogadori nou, ca nosu insoma No no, ah no po no, immoi nudda, andat beni no no meda. apo pediu nudda. S'arregordu Nisciunu fintzas ca, càmbiu. beni beni meda, s'arregordu fintzas ca s'Isili est gioghendi cun d'unu giogadori in mancu, casi ca prus o mancu, chi non m'arregordu mali, a su de binti de minutus de su primu tempus, s'arbitru Gabriele Mulas de sa setzioni de Aristanis nc'at bogau cun d'unu cartellinu arrubiu Matteo Mura ca at fatu unu fallu asuba de Suella, chi est fintzas s'autori de su segundu gou de oi, e a pustis de calincunu minutu su Masainas est andau in vantàgiu cun Carsetti, su numeru dus, ca nci dd'at posta aintru e a sighidura Suella a su de binticincu de minutus de su primu tempus at fatu unu raddòpiu. Immoi in fasi de atacu de custa partida est su Masainas chi tenit una possibilidadi cun d'una punitzioni a sa làcana, bene o mali a trinta metrus de sa porta difendia de Caria, cross in mesu, atentzioni, torrada poi po pagu, po pagu, Suella no tenit s'ocasioni de fai su una dopieta, nareus aici. Eh, est stetia bella Sì, unu bellu sponda chi at cross, donau bella sì, sponda, bella de sponda. conca, ma dd'est arribada tropu asuba, no at tentu sa fortza e sa manera de si coordinai. Sì. Dd'est feta propriu a faci, naraus, tropu dereta e dd'at stopada, non at Sì, tirau. chi no biu mali però non ia bolli nai u scialloriu, ma mi parrit ca Atentzione, s'allenadori. sa boccia arribat giusta giusta E e atentzione, fuori fischiau, gioco. Chi fischiau. no biu mali in panchina a cumandai sa scuadra de su Masainas no ddu est prus Tinti ma ddu est su segundu e quindi boh bai circa, fortzis ci funt stetias arreghescias aintru de s'arbitru e s'allenadori in prima de su Masainas. Atentzioni ancora, fasi nareus a centrucampu, Bella, bella custa giogada de Pribeagu su. giogat ancora e dda ponit in mesu, fait unu bellu passaggiu, ma ndi piscat unu fallu, unu fallu. De u'atra categoria. Si. Si podit nai custu de custu piciocu ca. Est fortixeddu, est fortixeddu. Si, Ma ndi est fasi bideus, ndi bideus genti chi in is campionaus, in is partidas chi seus sighendi, Gabri, benit de foras e si biri ca su livellu Est artu, dai. Eh, tenit sa possibilidadi de si ponni in mostra e no est pagu. Certu. In s'interis bi. Eh, in sa schia de feta. Meloni ancora fasi de attaccu de s'Isili, Pribeagu, ancora fallu, ndi piscat un'antru fallu. Podeus nai ca est fadendi s'anima de su giogu de s'Isili, poita sia in fasi difensiva che immoi in fasi ofensiva est donendi cussu aportu ca serbiat a sa scuadra, ma se mancu po nci essì de sa difesa. Punitzioni a dda scudi at essi su propriu Pribeagu che positzionat sa barriera Federico Caria, scusaimì, Daniele Bove castiat po poni po poni sa barriera insoma cun tres o cuatru ominis chi funt in sa lacana de s'area. Funt contestendi sa distàntzia ma. Si. Bideus chi est Pribeagu su chi est su chi at a scudi custa punitzioni chi est bene o mali a de a fortzis seti-otu metrus de sa lacana de s'area. Bideus chi at a circai sena sa porta de su portieri, dda scudit in mesu. Bella custa, grandu punitzioni! Pribeagu a su minutu de corantanoi Bella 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 piatzada custa, a giru de sa barriera ci dd'at fata a tirai a su pallu prus atesu de su portieri e cumenti fiaus acennendi prima de custa punitzioni cust'omini at sblocau su risultau po s'Isili ca acorciat is distantzias e si portat. Incrutzat sa distantzia dus a unu candu funt Candu seus a su cincuantesimu, o mellus iat essi a nai a su de cincu de minutus, atentzioni ancora s'Isili no si frimat, no si frimat. Depit fai custu, depit fai custu Ale, no depit abetai. Certu. E mi parrit ca su Masainas est unu pagu Firmada. Cioè, parrit ca s'est acuntentendi de su risultau de su primu tempu, ma sa partida, cumenti scieus, in dònnia partida chi eus biu. Atentzioni, atentzioni poita. Unu pagu de tensioni cun su dirigenti. Ci funt, nc'est unu pagu de carraxu acanta is panchinas e. Fia narendi Ale, e su Masainas, atentzioni. Bogau su giogadori, unu giogadori in panchina. Bogau. Cartellino arrubiu, de siguru at nau calincuna cosa ca non si podiat nai. E S'arbitru. In s'interis Luca Melis est pregontendi a s'arbitru de pigai, de tenni in contu su fatu ca s'est perdiu tempus e quindi si depit in calincuna manera recuperai custu tempus. E sa preocupatzioni immoi est cussa. Immoi est cussa, no? Se dus a unu est unu risultau chi nareus ca su s'Isili at torrau a aberri sa partida, Gabriele, o no? Cioè mi parrit ca ci siant is possibilidadis de de fai calincuna cosa in prima de su gol apu biu propriu su classicu momentu aundi sa scuadra in vantaggiu s'est u' pagheddu setzia e s'atra ca non tenit nudda de perdi e gioghendi e gioghendi e torru a nai su giogadori Pribeagu Pribeagu est at fatu sa diferentzia at fatu sa una bella punitzioni tirada beni a nai sa beridadi su portieri at fatu totu cussu dd'at agatada Dda tirada e dda segnada. Eh si, at fatu totu a sou, bravu, bravu, est berus. E s'est fatu frigai, nareus aici, Bove de custa punitzioni chi est andada giru a giru de sa barriera. Ancora fasi de atacu, ma atentzioni ca su Masainas no si frimat e po pagu, insomma, Achenza, scusai, e po pagu Suella no arrennescit a a fai a befai nareus Bravu Caria. A Caria. Caria est stetiu bravu a ndi essì de custa situatzioni. Fallu laterali ancora po su Masainas, dd'at a scudi Nicolò Melis, in s'interis circat su cumpangiu, dda portat, donat agoa a Uccheddu, a Uccheddu, Uccheddu po Bove, Porcu, Porcu frimau, frimau de Mura Simone, Sa bòcia est po s'Isili, atentzioni a s'Isili ca no no mi parrit chi tengiat bidea de si frimai ancora. Ancora Meloni, Meloni dda scudit in mesu circhendi is atacantis, immoi unu pagheddu sos schemas funt sartaus puru Gabri, eh, cioè si circat fintzas sa giogada in fundu, ita naras? Si, funt ghetaus, mi ddu fia, atentzioni custu bellu contropiedi, atentzioni su contropiedi, positzioni, poi immoi regolari, no, fischiau, fischiau su fuori, nosu non podeus Segundu mei si bidiat, a parri cosa mia si bidiat ca fiat fora de giogu, eh, ma Gabriele Mulas no si fait de No timit a giai sa positzioni cosa sua. Arribàciu Sisili, atentzioni, atentzioni subitu. Partit s'atacu de Sisili, cross in mesu, atentzioni, atentzioni. Fata da canciai. No dda pigat Casadio e sa bòcia acabat in foras. No Ale, ti fia narendi, vai Gabri. De seguru su segundu tempus depiat essi diaici, chi 'oliant fai calincuna cosa Sisili e su campu ddu depiat biri aici, ghetendusì ananti chentza ci pentzai meda e poi immoi est donendi rexoni A Sisili chi at agatau su gol chi at sblocau sa situatzioni e at animau puru sa partida, po nosu ca dda seus castiendi e commentendi. Su pubblicu puru mi parrit ca si siant portaus avatu una bella una bella cricca 'e genti is de Sisili poita candu nc'est si faint intendi si faint intendi. No bideus de innoi sa tribuna ca si ca oi no seus in tribuna nosu seus in una positzioni chi est bella poita a sa fini Bideus, podeus nai, intendeus su fragu fintzas de s'erba, podeus nai aici, Gabriele, bideus is giogadoris de acanta, però non bideus su pubblicu. Ma a su chi intendeus mi parrit ca sa tribuna siat bella prenitedda. Atentzioni, atentzioni. Ale, seus originali cumenti su titulu de sa trasmissioni, seus in campu de giogu. Campu de giogu, seus acanta 'e su campu de giogu, certu. Fait prexeri puru una bella dì de sobi, innoi nosu seus Podeus nai trancuillus, no si circat nemus. Atentzioni, Caria, Caria ci dda scudit in mesu circhendi is cumpangius in atacu, sa bòcia est ancora po Sisili, Demuro, Demuro dda lassat a Caredda, Caredda artziat, circat is cumpangius, dda giait a su capitanu Meloni, Ancora Pribeagu, Meloni, Meloni dda ghetat in mesu, s'acudint is giogadoris de su Masainas, est Mura Federico chi dda poderat e ancora non dda mollat e s'arbitru non narat nudda, su fallu est immoi po Sisili. No, mi parrit rimessa. Rimessa, si, su fallu laterali, a dda scudi at essi Matteo Secci, Matteo dda torrat agou. A su cumpàngiu cosa sua, chi est inguni acanta, chi est Michele Michele Massa, ancora agou po Sebastiano Meloni, Meloni ci dda spondit a fundu circhendi is cumpàngius, prus che atru, sa bòcia andat a foras. Custu chi no biu mali est Demuro, chi est unu de is prus manniteddus, fintzas po edadi, de sa scuadra de Sisili e fintzas unu de is prus presentis, podeus nai aici, no? Sa bandiera de Sisili. Si, podit essi. Biu movimentu in sa panchina de Sisili. Lucia, si podis nai cancu cosa? Emmo, si sunt preparende a intrare su numeru batòldighi, chi est Alessio Zedda, e su numeru noe, Ciorches, Gai si giamat? Chi ses preguntende a nosu, Emmo. S'agiudat sa Su prus ruja numeru noe. a sa pronuntzia. No, no, su Ah, numeru po su numeru. Su numeru noi, no. Pentzai a unu cartellinu grogu. Cartellinu Po su grogu dexi de fintzas Sisili po a Casadio. A Casadio. Su Masainas est provende u' pagu a. E Corches, callentendisì, fintzas a Corches. Zedda e Corches funt i duus de Sisili chi si funt callentendi, Alessio Zedda e Corches. Bideus candu ant a intrai in s'interis ancora fasi de atacu de su Masainas. E no est agatendi sa manera de torrai a tenni su giogu in manu, cumenti si narat in custu momentu est confusu, non s'abetat fortzis subitu a s'arrembagiu Sisili, cosa chi fiat prevedibili. Punitzioni in atacu po su po Sisili. Un fallu in attaccu de su Masainas, atentzioni ancora, acollada de Bustamante a Deretta. A Caredda, ancora Bustamante, Basciteddu però, Basciteddu però si fait intendi. Fasi ancora de attaccu cun Maradona Nicolò Melis. insegnat, pitiededdu depis fai intendi de prus de is mannus. Atentzioni a Suella, frimmau però, sa boccia est ancora de s'Isili, nci dda scudint in mesu, circhendi is atacantis. Attenzione, rimpallo che a Kenza, eh, scusate, attenzione a Casadio, Casadio dda ghettat in mesu, attenzione sa boccia abarrat inguni, Simone Mura e dda spondit atesu, sa boccia andat a su geu, tiru artu de Simone Mura po s'Isili. Ddi scappat s'arrisu puru, ma eh beh. Ci stari in custu momentu. Su pubblicu de is chi benint de foras si Casario fait at fatu intendi. bellu traversoni. Sì, Su bellu, difensori est bellu. stetiu frigau, fortzis puru de su soli, eh, Eh ma sì, innoi eh fiat sì. Peccau, scoordinau, at peccau, tirau peccau. at tentu pressi meda poita teniat su cumpangiu in mesu. Custu fait sa diferentza, custas ocasionis funt pagu immoi. Chi Adesso no ses ca lucidu e arrennescis, adesso ca, atentzioni a Pribeago, dda perdit, sa boccia arribat a Bustamante, dda giait a su cumpangiu cosa sua, chi est Federico Mura, sa boccia torrat agoa a sa difesa, circat de, nc'at essi unu tiru forti chi arribat fintzas a Suella, Suella no dda intretzat e sa boccia arribat a Caria. Funt gioghendi aici immoi totu su segundu tempu, palla longa po Suella ma sartendi su centrucampu o su fora de giogu o non nci arribat prima. Est beru puru ca Suella tenit unu bellu fisicu in su sensu ca bellu altixeddu, quindi insoma est unu pagheddu alla Pavoletti po ddus nai aici, circhendi de de agatai nominis chi in calincuna manera assimbillant. Punitzioni de sa lacana po s'Isili, nci arruit. Giusta, mancu po cantu eus biu nosu de sartau asuba. Si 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 si, de siguru. At provau a donai unu pagu de vantàgiu ma. Cun su numeru dexianoi ancora una 'orta si precurat una punitzioni cumenti in s'ocasioni de su gol. Est unu pagheddu, e va bè, dd'at ghetau sa manu a faci, est normali chi cussu nci arruit a terra, e podit essi. Eus biu su replay gratzias a sa regia cosa nosta, arregordaus arregordaus is amigus de sa regia, totu su staff de RTS ca donat sa possibilidadi de biri custa bella partida in campu de giogu Ddis torraus gratzias poita faint unu traballu mannu a is operadoris, a is tecnicus, a sa a sa regia, insoma, e si donant sa possibilidadi fintzas de biri su replay, quindi totus is chi funt sighendi·sì ant tenint custa bella possibilidadi. Ancora Pribeago, sa sa barriera imoi est cun dus ominis feti po Bove. Ci provat e passat in mesu a sa barriera ma su tiru fiat tropu telefonau. Nc'est de nai dai. Si biri ca tenit mezus po fai mabi poita deu biu, ma de ingui fiat diaberus impensabili. Est in atacu in difesa, giogat a totu campu custu piciocheddu. Scudit Caredda, Pribeagu. Demuro no dda intretzat, sa bòcia est de su Masainas, mi parrit chi ci siat unu càmbiu. Su primu càmbiu. Est intrendi su numeru catodixi, Zedda, e bessit su numeru otu, Secci. Gratzie Lucia, gratzie. Quindi unu centrucampista po un'atacanti, a su chi scideus nosu, bideus est circhendi, quindi s'allenadori Luca Melis est circhendi in calincuna manera de at aciuntu unu una est circhendi in calincuna manera de de fai de agatai sa manera de de ponni in paris custa partida. Pribeago, Pribeago. Pribeago po Simone Mura, frimmau. Atru grogu. Cartellinu grogu ancora po su Masainas. È in dificoltadi su centrucampu de su Masainas, si biri, poita sa calidadi de s'Isili est bessendi a fora, no tantu sa fortza, puru puru cun s'agiudu de sa fortza, ma. Su fallu est stetiu de Federico Mura chi ndi piscat unu cartellinu unu cartellinu grogu. Lassami fai unu saludu a fradi miu, a Giovanni, chi est castiendusidda. De Biddacidru e tifendi po nosu totus. Certu, e saludaus Giovanni de siguru. Ghetada in mesu, atentzioni, atentzioni poita su corpu de conca de Demuro no nci stesiat meda de cussu chi est su palu, quindi insoma un'altra bella ocasioni candu funt sessantatres minutus de custu de custa partida Atletico Masainas Polisportiva Isili. Ancora a scudi de fundu at essi at essi Bove po su Masainas chi sartat propriu su centrucampu circhendi is cumpangius in particolari Suella ancora giogada in sa fascia. Cuatru grogu. Bustamante ndi piscat su cartellinu grogu. Sa partida si fait unu pagheddu prus tostada, caru Gabrieli, e is giogadas funt sempri de prus giogadas de, cumenti nai, chi 'olint andant a frimai is giogadoris in maneras fintzas unu pagheddu fallosas, ma s'arbitru tenit beni in is manus sa partida, a parri cosa mia, ita naras? Naru ca po cantu funt statisticas, totu e duas scuadras no est chi funt meda fallosas, ma Oi est sa partida chi ti portat a essi fallosu, poita si intendit ca funt in dificoltadi. Pibiagu dda ghetat in mesu, circat is cumpangius, corpu de conca de sa difesa de su Masainas, ancora Michele Massa, dda giait a Diego Laconi ca in sa fascia dda fait passai ma sa bòcia arribat a sa difesa de su Masainas. Lassami nai, parrint in dexi cussus de su Masainas, po cantu est gioghendi beni su Sisili. In dexi is de Sisili, poita poi ancora, bella custa manovra, bella sartada, bella manovra, calciu de angulu. Deviazioni, no, no, est bessida prima. M'est partu calciu de angulu, a nai sa beridadi. Podit essi, ma fortzis est bessida prima cumenti at sartau s'omini. Arregordaus ca de su minutu binti o prus o mancu Sisili est in dexi po s'essida po unu cartellinu arrubiu de su giogadori Matteo Mura po unu fallu asuba de su numeru noi de su Masainas chi est Suella. Bove Bove dda torrat a tirai de fundu, bideus chi at a circai is cumpangius cumenti funt fadendi, circant a Suella sa bòcia sempri issu circat de arribai, o no Gabri? Eh, fait Fari s'omini ca oh attenzione custu est unu corpu mau mau est arribau e creendi unu pagu de tensioni poita at artziau su bratzu poi mancai no at circau s'omini ma dd'at pigau in prenu. Torraus a biri. Meritau su cartellinu grogu. Un attimu sa regia, attenzioni, nci bogat unu giogadori de sa panchina. Unu giogadori chi a parri cosa mia fiat. Lucia Agiurasidda, chi at bogau, non s'est cumprendiu. Paret, paret su numeru noe, paret. Chi non fiat mancu intrau. No, no est bintradu. Bogau innantis de intrai, custa est propriu. Sa reatzioni non a tui Lucia, no no, a su No, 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 deo so inoghe sempre frima sutta su sole. No, giai est Corches ca fiat intrendi e no est intrau. No, eus biu unu cun una mallettedda arrubia, Lucia, no est su giogadori. Si, si, no, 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 est su giogadori, est Corches. Ah. Chi depiat intrai e no est intrau, beru Lucia, aici est sa chistioni. Unu mamentu. No, est ancora acanta de Lucia, no, no, est cussu chi bisi a paba de tui. No, u dirigenti. No, est s'allenadori, nci at bogau s'allenadori. Ana bogadu su dirigente e como est bintrende su numeru noe. Andat beni, quindi intrendi Corches. Boccia scuta in mesu e Bove dda fait sua, nareus aici. Poita arregodaus in su regolamentu candu tui ses bogau, fintzas a candu non lassas su campu da giogu non si podit torrai a pigai a giogai, duncas biendu su noi ancora inguni. Su noi Lucia Corches at a intrai a su postu de. S'Osterica e Lucia circhendi de cumprendi de su cambiu bieus ca in custu momentu Nci funt ale duas mentalidadis de giogu, prus ca tecnicas de giogu, su Masainas che est poderendi is corpus chi est donendi s'Isili cun giogadas, ma prus de fai fallu chi firmant no est no arrennescendi a ddus firmai, casta cumenti est. Est dada intercetada. Lucia, eus scipiu chi at a intrai, che at a intrai Corchessa a su postu de. At a essire su numeru duos, Paolo Caredda. Beni meda, Unu difensori po un'atacanti. E beh, direus che Luca Melis est circhendi de dda portai a innantis custa custa scuadra, est scuadra chi a sa fini at essi sbilanciada unu pagu in attaccu chi Ma mi parrit prus ca sensau po po circai Po cantu puru s'inerzia de sa partida est donendi riscontru positivu po s'Isili. Ca arregoraus est in dexi de Est in dexi praticamenti de su dexiotu de su primu tempu. Est gioghendi in dexi de su de su dexiotu de su primu tempus, quindi insoma seus seus fueddendi de giai praticamenti no nau meda ma ant a giogai otanta otanta minutus No, scusami, otanta no, ma setanta minutus in e giai otanta in dexi, poita poi scideus beni ca is partidas no acabant a su norantesimu. Eus tentu tres minutus de recuperu fintzas in su primu tempus po s'espulsioni, de siguru, ma eus a tenni, deu creu, biu ca nci funt stetias una pariga de ammonitzionis in custu segundu tempus puru, eus a tenni calincunu minutu de recuperu in custu segundu tempus. Bustamante ci gherrat a metade campu cun is giogadoris de s'Isili, sa bòcia arribat a sa difesa de su Masainas ma Demuro andat a ndi dda liai ca ddi srebit custu tempus, no est chistioni de perdiri tempus immoi Gabriele, berus su tempus est incrutzendi, seus giai a su de setanta de minutus de custa partida Quindi insoma abarrant ancora prus o mancu binti minutus prus recuperu po s'Isili po dda podi paregiai. Arregordaus ca seus a su de seus dus a unu. Si Ale, innoi sa partida est immoi unu pagu de si funt pasiendu pagu cussus de s'Isili poita non podint poderai totu su segundu tempu gioghendi cumenti ant inghitzau e Bieus, ora est de interessu mannu custa partida poita s'Isili s'agatat. Dda giait a Casadio, Casadio circat de sartai s'omini, sa bòcia arribat a Pribeagu autori de sa rete de s'Isili, atentzioni, Ah, bella giogada! Podeus nai, bella giogada. Su Masainas firmu fiat circhendi su fora de giogu ma s'Isili Agatat ancora s'energia de ponni in dificoltadi totu sa sa difesa de su Masainas. Certu, certu, certu. At essi Casadio ancora a scudi su tiru de angulu, at a circai cumenti sempri de dda ponni in mesu 'e s'area pitica de su Masainas. Casadio est cussu chi scudit is tirus de frimus, nareus aici, nareus aici in in sardu. Tenit su pei giustu. Su pei giustu, si. Mancai po is punitzionis su ruolu siat cussu de Pribeagu chi eus biu. Ma ingui tocat a biri puru de sa positzioni, meda 'ortas cambiat su giogu, de seguru at dimustrau ca su pei ddu tenit. Ndi scit tirai punitzionis. Bòcia ancora po s'Isili, sa bòcia abarrat in is peis ma Bustamante ndi dda liat, circat su cumpàngiu, intercetada sa bòcia de su numeru cincu Massa. S'allenadori eus biu de s'Isili est prexau meda po cumenti est gioghendi sa scuadra. Non ddoi podit nai de prus de. Beh, ddoi est stètia una bella reatzioni de siguru, in su segundu tempus funt intraus cun d'una mentalidadi diferenti a parri cosa miu e ant circau, ant luegus, dopu cuatru minutus, cuncodrau luegus s'arretza, gràtzias a unu fallu chi nd'at piscau Pribeagu a sa làcana 'e s'àrea e sa punitzioni chi at iscutu, una bella punitzioni a girai, torraus a nai. Si cumbatit meda in mesu de su campu e nc'est Boccia su unu Masainas, ecuilibriu. circat Bella custa boccia! Atentzioni, A fora de limite. giogu ancora, A fora de limite, po cantu eus biu. giogu. Ancora una 'orta fora de giogu, Ma giai una bella pariga de fora de Sì, ma giogu. Ale, a fora de custa giogada no est fadendi atru su Masainas, eh, po cantu Atentzioni bieus poita nc'est e unu cambiu, s'allenadori. unu cambiu, su Masainas nci 'ogat, intrat su numeru catodixi, chi non bideus a chini est, chi non mi biu mali est Manuel Mura, e bessit, chi no apu biu mali, Suella. Duncas, unu atacanti po unu atacanti e su Masainas no cambiat su giogu, ma depit agatai calincuna cosa po Domandaus firmai. cunfirma, si, mi parrit propriu aici, intrat Manuel Mura cun su numeru catodixi e bessit Suella Michele chi at segnau su segundu gol de su Masainas cun su numeru noi. Aici est Lucia? Emmo, emmo est gai. Eh unu pagu contrariau Essit poita. su noe Suella e bintrat su batòldighi Manuel Mura. Gràtzias Lucia. Fiat unu pagu contrariau ma prus che atru po non nci dd'at fata a incidi naraus poita dd'ant circau meda però fiat a solu puru e in cudda manera po po cantu unu est forti est dificili a fai sa diferentza e a ponni in dificoltadi una difesa chi eus biu cumenti s'Isili che no timit, bessit a foras e. No timit. Quindi bessit unu atacanti e intrat un'antru atacanti. Atentzioni! S'est s'est fatu frigai nasu una papera in dolori poita, ah no fortzis s'est infortunau poita. Fai biri. De De fuiri a sa bòcia po fiat circhendi de dda stopai o comunque. No, no, no s'est ingotu. Oh, fortzis s'est ingotu. No, fortzis cumenti est girau at postu mali su pei. Fortzis s'est ingotu Bove, dd'est girau su pei, su portieri de sa de su Masainas abarrat in terra, dd'increscit a paba de sa a paba 'e su genugu. Eh, po su portieri sballiai cosa diaici chi est A cussa parti dannu no fait, ma arregoraus meda 'ortas ca candu est in porta sucedit e poita s'errori si faint e che candu ddu fait s'atacanti sa bòcia bessit a fora, candu fait su portieri est gol. Eh certu, est unu carraxu, est unu carraxu. Est unu ruolu delicau, nareus, cussu de su portieri, ma parrit chi Bove nci dda seghit a torrai in campu, bideus. Unu pagu atzopiendi ma. Tzopia tzopia ma in s'interis est tiru de angulu a sa a sa dereta po su po s'Isili. Bideus chi chi no m'arregordu chi no biu mali est sempri su solitu Casadio ca nci dd'etat in mesu circhendi is concas de is atacantis cosa sua prus che totu Fintzas, non sceti atacanti, ma fintzas a Pribeago che inguni, insoma. Invece schema, attenzione, schema, bella boccia in mesu, traversa de Pribeago, traversa, traversa de Pribeago. Bella giogada, bella. Bellu schema, bellu schema. Peccau. No ari premiau poita est stetia una giogada de classi. Boccia in mesu, corpu de conca in prenu, girada perfetta, sceti sa traversa at Bella negau su giogada, gol. giogada de livellu, de livellu artu meda. E po pagu, Pribeagu non fadiat doppietta, at pigau sa traversa, arregordaus. Atentzioni, ancora inguni, ancora inguni, ancora Pribeagu. Custu giogadori est in dogna logu. Dogna logu, e si bidi ca est de un'atra categoria. E non m'arregordu chi s'est cassau su grogu candu at fatu su fallu in difesa, però est unu puru ca candu a palas Difendit. Si fait intendi. No, no, certu, si fait intendi de siguru, certu. Dd'eus nau de s'inghitzu de su segundu tempu, fiat dimostrendi giai de essi unu giogadori de atra categoria e fintzas a immoi est Su mellus in campu, podeus nai? Podeus nai de si, si, m'est partu m'est partu unu de is prus cumprius, nareus, in custa partida. Ancora fallu, fallu de Arribat su grogu. Cartellinu grogu, no sciu, apu perdiu su contu de is cartellinus grogus. Eh, po immoi po su Masainas. Segundu mei funt ses o seti, cioè a sa fini. No ses atesu meda. Poi no fiat violentu, at sartau cun su bratzu artu e S'arbitru giustamente giogu pericolosu po cantu no est. 'Obiant a s'arrubiu, 'obiat a s'arrubiu Michele Michele Massa de su de s'Isili. Giustamente o ingiustamente, poita meda 'ortas custa cosa de preguntai su su cartellino no est meda sportivu. A mei non mi praxit a nai sa beridadi. Mancu a mei, cioè giustamenti fia narendi ci podiat stai, po modu 'e nai, ma. Depu nai sa beridadi, no est una cosa chi mi praxit. No. Boccia a Federico Caria ca ci dda scudit in mesu, ancora circhendi is cumpangius, atentzioni, atentzioni ancora a s'Isili, Eh, chi passat custa De boccia. Muro, Eh, De Muro, cumbattiri, De Muro cumbattiri, sartat bella s'omini, De Muro sartat Eh, s'omini, fallu, agatau ancora sa una 'orta. punitzioni de inguni. Bravo. De Muro at fatu Funti una giogada de de classi immoi. Nareus ca is puntus custu segundu tempu po immoi est. in cunsideru fintzas de su fatu ca funt in dexi, est unu segundu tempus de s'Isili, Gabriele. Si, si, a prenu e Masainas no est pervenia. Potzu nai una cosa, fortzis calincunu narat un'eresia, mi parrit chi gioghint mellus in dexi chi in undixi. Sucedit meda 'ortas custa cosa. Ancora punitzioni de sa, candu seus a fortzis trinta metrus de sa porta. Prus a mancu de sa distantzia de su gol, innoi seus prus a manca puru de su. Si, de su segundu gol, de su gol de Pribeagu. Ca ancora una 'orta si moit, andat a circai sa bòcia, a parri cosa mia is difensoris e su portieri de su Masainas ddu timint a prus custu piciocheddu poita at ammostau cosas chi funt de un'antra categoria. Sa faci no est tranchilla custa de Bove ma est piatzendi cuatru ominis asuba de sa barriera. Ita at a fai, ita at a fai. Fischius de sa tribuna de su Masainas poita timint custu giogadori ca at giai dimostrau ca su pei ddu portat. Tiro, punitzioni. A giru e parada! Miraculu de Bove, Bella custa parada! Miraculu de Bove ca ndi 'ogat u gol fatu, poita fiat Un'atra u gol punitzioni fatu. magistrali ca acabat beni, dd'at bogada. Ndi dd'at bogada. Custa est cumenti chi fessat u gol. Custa est cumenti chi fessat u gol. Bella parada, bella punitzioni, bella bella punitzioni, parada. bella. Ancora Bella Casadio a partida, Ale. s'angolo, bella, bella meda. E trateni un Rigori. rigore, È rigori rigore po questo. s'Isili. Craru, Rigori po craru. s'Isili. S'est biu. Rigori po S'est biu. s'Isili. Errori in manu de su difensori, no. Bideus chi sa regia cosa nosta s'ammostat su replay, doveus torrai a biri, poita custu insoma circaus de cumprendi fintzas de chi est su fallu. Deu dd'apu biu craru craru, eh. Atentzioni, eh! Ma ingenuidadi custa, poita non ci Tirada fiat Biccheddu, segundu mei. tirat sa maglietta e ndi fait arrui su giogadori de s'Isili, a scudi su rigori a parri cosa mia o est Casadio o est Pribeagu po s'Isili. Giusta decisioni de s'arbitru Muras, non ci fiat No, atru no, che custu fischiai de. S'est biu beni beni beni, est rigori propriu netu netu netu. Ingenuidadi de su difensori, cosa chi capitat po firmai s'atacanti e. Certu, certu. No est andada cumenti s'aspetant is giogadoris de su Masainas. Asuba 'e sa bòcia ancora una 'orta Pribeagu. Innoi sa cuncentratzioni de su portieri chi prima at dimostrau ca nc'est in giogu. Pribeagu Alex asuba 'e sa bòcia, su numeru dexianoi de s'Isili at postu sa bòcia in su dischetu de su rigore, at essi issu a tirai custu custu penalty cumenti si narat in inglesu. Est seus a s'otantesimu, quindi mancant dexi minutus, est unu momentu de importu de custa partida. Atentzioni, partit Pribeagu. E parat Bove! Ancora Bove! Parat Bove! su rigori. Sempri Bove! Ale, una siguresa chi est salvendi unu Masainas chi est in prena dificoltadi. Est fadendi afidamentu a su portieri ca fintzas a immoi est firmendi su giogadori prus forti de s'Isili. Pribeagu. Dd'at Dd'at tirada beni, però Bove est stetiu prus bravu e dd'at frimada. Grandu ocasioni a su minutu otanta de custa Atletico Masainas Polisportiva Isili, grandu ocasioni po su giogadori de s'Isili de paregiai cun d'unu rigori chi però Bove est stetiu capassu de parai, at fatu una parada chi a parri cosa mia ballit cantu unu gol, cumenti cussa. At fatu propriu su movimentu prus precisu chi podiat fai, at castiau sa bòcia fintzas a s'ùrtimu e dd'at sighida. Fortzis podeus nai ca s'atacanti de s'Isili no at tentu custa precisioni de dd'angollai su prus possibili, poita chi ci dda fadiat unu pagu de prus fiat inarribabili, ma meritu mannu a su Unu pagu portieri. prus arta, fortzis prus angolada podiat arribbai, podiat intrai mellus, va bè. In s'interis sa tifoseria de domu est fendi si intendi cun corus, abarreus a su stadiu veramenti, no? Giustamenti, atentzioni chi no est, no, non si dda furat. E in s'interis su Masainas cicat ancora un'orta, atru fallu, atru fallu, cust'orta asuba de Demuro. Ma totu su segundu tempu Isili ca tenit su giogu e su Masainas ch'est poderendi cun cun sa fortza de su portieri poita prima nci at bogau sa bòcia de candu dd'at tirau sa punitzioni, immoi su rigori est Si, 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 depu nai sa beridadi, bella, bella, duas bellas paradas, una bella punitzioni parada, atentzioni poita sa bòcia abarrat inguni, eh, ma. At pigau mali sa bòcia. Ale, est difitzili oi decidi su giogadori prus forti, eh, de sa partida poita po mei funt ecuivalentis s'atacanti de s'Isili e su portieri de su Masainas. Depu nai sa beridadi, bravu, depu nai, seu de acordiu cun tui, caru Gabrieli, poita Pribeago at ammostau ca poi no est propriu atacanti, est prus centrucampista, nareus aici, no? Però at ammostau su chi scit fai. Casadio de s'angulu ancora po custa circhendi su pareggiu, nci dd'etant in mesu, nci dd'etat in mesu, unu difensori de su Masainas dda frimat, ancora Bòcia scuta in mesu e sa bòcia abarrat inguni. No s'arrendint, no s'arrendint. Masainas in atacu immoi. Atzioni, sa bòcia arribat a su numeru dexi, chi est chi est Achenza. No, undixi, m'est partu. Ah, scusami, eh, no, fortzis tenis arrexoni. No, de dogna manera sa bòcia acabat acabat in in fundu, torrat a inghitzai s'Isili ca tenit ancora meno mali cincu minutus prus recuperu po dda podi ponni in paris custa partida. Ti potzu nai ca fortzis funt paghendi sa mancantza de de ossigeno, cumenti si narat tecnicamenti, poita su Masainas. Atentzioni a Zedda. Intrau mali. Eh, mi parrit ca custu est cartellineddu, eh. Custu craru giogu pericolosu. Cartellineddu, certu. Meritau su cartellinu. Ale, fia narendi, segundu me su Masainas at spintu meda su primu tempus e no tenit prus energia e s'Isili in sa scia de su giogadori chi est trascinendi sa possibilidadi ca biri chi est acanta de paregiai su giogu tenit prus energia po custu finali de partida ca seus a s'otantacinchesimu. Si. Si ndi torrat a strantaxai su giogadori Alessio Zedda de su Masainas, scusaimì, Manuel Mura, Manuel Mura de su de su Masainas, mi seu cunfundiu. Lucia, perdoni, funt acanta 'e fai unu cambiu? Emmo. Eia. Est bintrende su numeru sete, Congiu, e at a bessire su numeru undighi, Federico Mura. Beni meda, beni meda, quindi podeus nai unu unu atacanti, atentzioni poita innoi seus unu atacanti po unu difensori. Po su Masainas e circhendi, si biri ca s'allenadori est ormai est fraghendi sa cosa ca est in dificoltadi sa scuadra depit circai semancu de tenni sa bòcia ananti poita custa pressioni continua de s'Isili no nci dd'est fadendi a ndi essì e duncas est donendi meda possibilidadi de fai de arribbai a paregiai sa partida e giustamenti depit agatai contromisuras, no sciu nai atru termini. E circat de insoma. Ci depit provai a cambiai. Ci depit provai, ci depit provai. Est bessendi immoi de su campu, no apu biu beni su numeru, su giogadori ca tenit crampus, ma s'intendit sa. Quindi entrendi entrendi Congiu e bessendi Mura Federico. Ca si pigat is aplàudius de su pùblicu e cosa sua. Una mini standing ovation po su giogadori. E certu, e certu, e certu, e certu, Federico Mura. Su Masainas tenit semancu sa sa fortza De immoi atacai, bòcia in mesu e. Est stetiu bravu Federico Caria a difendi custa porta de custa bella atzioni, su corpu 'e conca fiat lebiu ma de dogna manera podiat essi perigolosu. Ancora in atacu s'Isili, arregordaus ca funt in dexi de su dexotesimu, atentzioni atentzioni. De Peturra, mesu tiru, ah inter Abarrat inguni sa bòcia ancora po s'Isili. Eh no, giogada tropu dificili, Casadio at circau sa giogada tropu dificili. Korkeski no arregodu mabi, at fatu una giogada de Peturra e at risatau s'omini e at postu una bòcia Decisamenti po Casadio. Bella, ma issu insoma non dd'at isfrutada cumenti est gullosa. No, at pigau unu difensori, sa scupetada dd'at donada. Certu. Atentzioni custa fasi ancora, u' pagheddu aici. Sempri s'Isili ch'est prus pericolosa de su Masainas. Prus pericolosu, bravu. Caria diretamenti a is atacantis cosa suus, ca però non ndi dda piscant. Nareus, a parri cosa mia. Atentzione custa giogada. No est fora de giogu, Bustamante, Bustamante donat a su cumpangiu. No! E si papat unu gol mannu cummentu a domu. Ita s'est papau, su Alessio Zedda s'est papau su de tres de is gols de custu Masainas in sa linea de su fora 'e giogu. No si, Manuel Mura. Scusami, Manuel Mura, mi 'enit a sempri. No, no, figurati. Manuel Mura si papat unu gol mannu commentu a domu. Eh, immoi. E s'Isili circat de nd'aprofitai cun Casadio ca però perdit sa bòcia. Abarrat inguni, sa bòcia abarrat inguni. Ale, su cambiu de s'allenadori de ponni un'atacanti friscu at donau custa possibilidadi, duncas giustamenti s'Isili non tenit prus nudda de sighiri chi no de fai unu gol e su Masainas tenit custa possibilidadi. Manuel Mura s'est papau unu gol mannu cumenti a domu, depu nai sa beridadi, su numeru catodixi. Issu fiat in fora de giogu, ma Bustamante fiat at fatu sa giogada bella de passai a fillu de sa fora de giogu e dd'at donau una bòcia perfeta, po pagu no intrat, nareus cussu. Ma sa porta fiat libera libera. Lucia, ita est sucedende custas partis, bideus movimentu po custus urtimus minutus. Est intrende su numeru degheoto e at a bessire, como lu pedo. Fallu deretu e unu pagu de nervosismu funt funt Lassami nai Ale funt scenegiadas ca non serbint a su sport. Poi no no lu fai su giudici umanu. No lu commentai, sinceramente. Torraus a biri ita est sucediu. Est intrau, est intrau direttamente asuba de s'omu, s'est pigau su fallu. Eh si. Poi innoi at circau de dd'atziai po no perdi tempus, ma no est cussu chi serbit. Però s'acollada su numeru noi si dd'at donada, nareus ca Nareus ca Corches no est andau a sa ligera e poi cuddu est abarrau ovviamenti su giogadori de su Masainas Nc'est de nai puru ca in su regolamentu internatzionali funt pentzendi de cambiai custas regulas, o asemancu de dd'agiungi po no perdi tempus. In s'interis bessit Casadio po s'Isili intrat Anedda, no cambiat nudda poita de u' bessit u' atacanti intrat u' atacanti mancai pagu pagu prus friscu. Si, te pagu, at tirau cussu chi tenit su pei giustu, ma seus acanta de spaciai sa partida, no eus biu, Lucia, as biu chi ant donau recuperu, ant comunicau calincuna cosa? No, no, no ant nadu nudda. Seus a su de norantadus de minutus incarrabendi sa serrada de custa sfida innoi in su campu sportivu de Masainas, s'Atletico Masainas Est bincendi po dus a unu asuba de sa Polisportiva Isili, ca torraus a nai de su dexiotu de is minutus de su primu tempus est in dexi ominis, ma podeus nai puru ca in su segundu tempus at fatu su giogu forti fintzas de sa presentzia de Pribeagu chi est stetiu, nareus, dd'at posta aintru cun d'una bella punitzioni chi issu etotu s'est procurau, ma a su cali Bove at arrespustu cun duas bellas paradas asuba de una punitzioni e. arregordaus, unu rigori parau. Chi at acabai diaici si meritat Bove sa maglia de A parri cosa mia Bove at salvau su risultau de sa, insoma, sa vittoria est fintzas po meritu cosa sua, certu. Chi fintzas a immoi est in vantaggiu. Chi acabat aici, certu, beh si, beh si. Nd'at bogau duas bocias e MVP, podeus nai cumenti si narat in inglesu, no? Po immoi si dda giogant custus duus. Ma sa partida no est ancora acabada. Bustamante, bocia scuta in mesu po s'atacu de su Masainas, ma Pribeagu in dogna logu dda piscat, cicat a su cumpangiu. Bella custa apertura, bella Bella, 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 bella po Laconi, Laconi ci dd'etat in mesu, cicat is cumpangius, atentzioni sponda, su difensori, no est ancora acabada sa partida piciocus, innoi est bataglia fintzas a s'urtimu, eh Gabri. Custa funt s'urtima ocasioni po s'Isili de circai de asemancu agatai su Su risultau chi po mei si at meritau de paregiu, po cussu chi at dimostrau, poi su fubalu si contat ca no no si giogat po meritus. No, certu, est su risultau su chi contat, atentzioni ancora s'Isili in atacu, abarrat sa bòcia, atentzioni, bòcia scuta in mesu, bòcia scuta in mesu de Muro, ancora s'atacu de s'Isili, punitzioni a sa lacana, punitzioni a sa lacana, custa est un'ocasioni manna, poita scideus ca ddu est unu ca is peis po fai custus tirus ddus tenit. Duus po tres chi tirat su matessi giogadori ma mi parrit che Deu pentzu chi siat una bòcia po Pribeagu custa, caru Gabriele. S'est giai piatzau. Fia narendi, duus po tres. At fatu u gol e s'atru si dd'at salvada. Bideus su fallu. E arribau in ritardu e dd'at cassau. Est stetiu anticipau de sa centrocampista de s'Isili. Gustaus custa punitzioni de Pribeagu. Si, seus incarravendi e seus in is urtimus minutus de custa sfida, custu est Campu de Giogu RTS Radio Televisioni Sarda, ancora Eja TV, Alessio Mura e Gabrieli Cossu a sa boxi cun s'agiudu de Lucia Cossu a bordo campo. Si comunicat de sa regia ses funt is minutus de recupero, duncas seus a unu minutu de s'acabu de sa partida. Vai Ale, faisi emotzionai cun custa punitzioni. Bideus, bideus, bideus. Barriera de cincu ominis giai ses po Bove. Atentzioni! Paregiu! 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 Ddu paregiat s'Isili! Dda paregiat s'Isili a su candu si serrat! Ale! Sa genti s'ammacchiat, piciocus! Sa genti s'ammacchiat! Agatai custu paregiu poita est meritau! Po cantu est stetia sa barriera chi at E dda paregiat, eus apena biu. Eus biu. Su numeru cuatru, Meloni Sebastiano, ci dd'at ghetada in mesu, torraus a biri chi sa regia si dd'amostat custa bella atzioni chi s'est chi nascit de una chi nascit de una punitzioni scuta de Pribeagu, ancora un'orta protagonista, punitzioni Scudi asuba de sa barriera, sa bòcia arribat a Meloni ca de conca ci dd'etat e quindi ddu paris candu seus a su norantases. No at potziu fai nudda immoi. Depiu nai sa beridadi, no funt amancadas is emotzionis, Gabriele, in custa partida. Est giai spaciada. Arrori. Bella, bella. Bella. Cumprimentus Gabriele Mulas ancora fait torrai a inghitzai sa partida. Cartellinu giallu immoi po su numeru dexiotu. Totu meritau su s'arbitru est po cantu decidiu at tentu una partida nervosa po cantu funt intraus decidius non antisportivus at giogau beni puru is cartellinus ca Fintzas a immoi no nd'at risparmiau mancu unu, ma totus funt giustus. Su paregiu podeus nai si praxit cumenti resultau casi ca insoma po su chi eus biu unu tempus po parti a su mancu po is duas scuadras ddu at cretiu de prus a nai sa beridadi s'Isili po immoi po su chi eus biu su segundu tempus no si funt arrendius. Cun d'unu omini in mancu, ma sa partida no est ancora acabada, seus a su de norantaseti de minutus. Fortzis s'ùrtima ocasione de custa partida dda tenit su Masainas. Bideus, punitzioni de su centrucampu. Sì. Ant a ghetai sa bòcia aintru. Punitzioni, scuta in mesu. Troppu a largu a parri cosa mia, ma ancora giogat su Masainas, fallu laterali e si serrat sa partida! E si serrat sa partida, dus a dus, Atletico Masainas, Polisportiva Isili. Unu paregiu chi si intendit de vittoria po s'Isili poita in dexi asuta de dus arretis in totu su segundu tempu at fatu su giogu. E nosu s'arregordaus su risultau chi bidit gols a su de bintitres de Carsetti, a su de binticincu de Suella, a su de corantanoi po Pribeagu e a su norantacincu po Meloni. Sebastiano si prexat Pribeagu de s'atzioni chi at cuncordau e de su traballu fatu e nosu chi Atentzioni ca innoi scudint. Scuetu mannu su. Bravu bella giogada, est dificili scioberai, nareus, su su giogadori chi in calincuna manera est rapresentativu, ma deu nd'ia scioberai dus e podeus nai ca unu est de siguru Pribeagu e s'atru est de siguru Bove. Unu paregiu. Una bella immagini da sa scuadra de s'Isili ca acostat a saludai su pubblicu cosa cosa sua, unu prexu mannu e cumenti nai, cedeus sa linea a Lucia ca est in cumpangia de dus ospitis cosa sua, forza Lucia. E tando deo tenzo duos ospites, so paris cun su presidente de s'Isili Mario Casu e cun su capitanu de su Masainas Paolo Uccheddu. Dae chie cumintzamos? De a tie? E duncas una paltia, inoghe sun faghinde buldellu e festa, festa diaberu meda. Una paltia gherrada fintzas a sa fine e giogada fintzas a sa fine. Giogada fintzas a sa fini, ma bella po duas scuadras veramenti bellas, funt degnas de su campionau chi funt fadendi, su Masainas totu su campionau in testa, poita giogadoris bravus, nosu cun tanti piciocheddus de bidda seus portendi ainnanti su grandu progetu po portai piciocheddus in su campu e custu est su resultau. Oi est stetia una bellissima partida, in dexi eus fatu unu miraculu, cumenti si narat in in fueddus sardus, poita est stetiu unu miraculu totu custa partida, a sa fini s'at premiau e est stetiu grandu festa po nosu. Paolo Uccheddu, e bois comente azis 'idu sa paltia dae su campu? Est stata una bella partida de entrambi is partis, nosu seus partius mellus con la superior seus subitu Andau in vantàgiu de dus gol, però poi complimenti, mera complimentus a s'Isili por la grinta e non non est mai mollau, quindi bravus, bravus. Forsis su segundu tempus est bistadu unu pagu pius de istraca, podimus nàrrere. Seu de acordiu. Naraus anche mentalmenti eus unu pagu mollau segundu mimmi, poita poita pentzamus magari de esti fatu giai totu, inveci complimentus a issus. Ca fizis subra de duos gol, de duas retes e duncas bos sezis unu pagu, ma azis gherradu fintzas bois, fintzas a sa fine. Unu pùblicu de una paltia manna, diaberu manna, meda zente de su Masainas, ma meda zente de Isili. Cantos fizis? Bah, a su mancu dus o trexentus, no nci seus arribbaus, ma s'idea fut cussa, poita su progetu de portai piciocheddus de bidda a giogai a palloni portat sa genti de bidda a fai tifu po is proprius piciocheddus e custu est su risultau, seus bennius a innoi po fai una bella gita, Seus stetiu beni, bella dia de basca e cussu a sa fini s'est biu meda piciocheddus in terra, crampus e acua, però poi pensu chi sa dia est stetia una bella dia po totus e poi nc'est ancora tres o cuatru giornadas de giogai, in cussas tres cuatru de giornadas at a narrere chi aviat chi giogat. E chi abarrat est cuntentu, però custu est su sport, insoma, tocat a acetai totu. S'àtera partida at a èssere contra a chie? Contro su Furtei, bella scuadra puru issa. Nosu ora pensaus a su Furtei partida po partida, poi chini at a meritai at a meritai. Complimenti a s'Isili e bieus a sa fini chini dda spuntat. E tzertu, bois s'àtera partida contra a chie? Depeus giogai in domu contras a s'Orrolese, est acanta de bidda, est unu mesu derby, totus is partidas immoi funt totu dificilis poita depeus incontrai is scuadras chi funt gioghendi po no retrocedi o giogai is sparegius e cussu est una grandu dificoltadi. Poi su callenti giogat meda su is cambas de is piciocheddus chi ormai funt unu bellu campionau longu, funt stancus, però ci seus e fintzas a sa fini si giogat. Azis donau sos fiores pro sa famìlia de su vice sìndigu de Masainas. M'est partu unu gestu de fari, poita candu mancat u' piciocu aici giovunu, fut su minimu chi poteiaus fai, fut unu matz'e froris propriu po sa familia, po arregodai custu, est unu momentu tristu, poi sa die mellus de sa de sa cida, su dominigu, purtroppu meda bortas capitant custas cosas chi non faint prexeri, però Arregodaus totus chi ammancat, chi mancat in custu momentu e dd'eus fatu cumenti arregodu po sa scuadra avversaria. Gràtzias e deo torro gràtzias. Vorrei sceti ringratziai s'Isili po is froris, ma po su pensieru po sa familia de su vice sindicu, est meda apretzau a nomini de totu sa sociedadi veramenti de coru. Complimenti ancora. E cun custa istrinta de manos bos bos torro a dare sa lìnia, deo torro gràtzias a su capitanu Paolo Occheddu, su capitanu de su Masainas, e a su presidente de s'Isili Mario Casu. Alessio Gabrielli. Gràtzias Lucia, ti torraus gràtzias, saludaus nosu puru is dus rapresentantis de duas scuadras, unu saludu mannu e Aciungeus nosu puru ca est stetiu unu bellu gestu cussu de sa scuadra de s'Isili po custu chi at ofiu giai custus froris a sa familia in memoria in onori de su vice sindigu sparessiu insoma de pagu innoi in Masainas. Po nosu est stetiu unu prexeri mannu cussu de e nosu puru 'oleus cumenti nai Si 'oleus aciungi a custu omàgiu chi sa scuadra de foras at fatu a sa scuadra de domu. E nudda Gabriele, ita podeus nai, dda podeus serrai aici, torraus gràtzias a tui puru Lucia ca as fatu unu bellu traballu cumenti sempri sucedit, est unu prexeri mannu po nosu ancora una 'orta de ai contau una partida cumenti custa a su campionau de prima categoria Unu prexeri mannu fintzas ca in custus campionaus funt sighius de genti meda, genti chi benit fintzas de atesu po sighiri sa scuadra cosa sua, sa scuadra de sa bidda. Isili no est a furri a roda e quindi insoma sa possibilidadi e custu de ai sighiu sa scuadra fintzas innoi in su Sulcis est po nosu una cosa bella. Ita naras Gabriele? Naru sceti ca s'emotzioni est manna sia po su gestu chi at fatu s'Isili Siat po sa giogada chi ant mostrau is scuadras, po is fueddus de su capitanu de su Masainas, bellas, depint essi incorniciadas po totus, poita e po su giogu chi ant mostrau, poita fintzas a sa fini podiat serrai sa partida, arregodausidda su gol chi s'est papau su Masainas, poita iat serrau sa partida, fiat essi su tres a unu Ma est arribbau su paregiu de s'Isili. E certu. Meritau. E nosu si castiaus custus chi funt gli highlights ca sa regia cosa nosta si proponit e chi eus a commentai impari. Torraus gratzias a Lucia e a is ospitis cosa suas. Lucia, deu ia nai a postu aici o no? Emmo. Adiosu e nos bidimos a s'atera baltia. A si biri, A si biri luegus. Salude salude e trigu, cumenti si narat in sardu. E certu, a totus. E nosu si castiaus cussus chi si nant highlights de custa partida, s'intrada de is scuadras, is duas scuadras in campu, unu bellu matz'e froris chi insoma sa scuadra de s'Isili at 'ofiu arregalai a sa scuadra de su de su Masainas, custu gestu mannu po arregordai su vice sindacu chi est sparessiu de pagu, su fischiu de s'inghitzu de s'arbitru Gabriele Mulas de sa setzioni de Aristanis, bideus is primus atzionis. Custu est unu su fallu chi at fatu partiri s'espulsioni de su giogadori de s'Isili, Suella est stetiu, nareus, su chi at fatu partiri su fallu, de inguni una in dexi a su de su dexiotu de minutus. Custu est subitu a fatu de s'espulsioni, Su primu sa gol, zampada. su primu gol de de su Masainas, bideus ancora su replay, Suella dda ponit in mesu e ci dd'etat a intru su giogadori de su Masainas. Meritau Unu a su zero. vantaggiu ca at sfrutau subitu sa superioridadi numerica e innoi fiat in palla, su Masainas no po cantu. E custa est sa segunda atzioni, subitu Suella si fuit ancora, ci dda scudit de acanta, no ddu est possibilidadi po Caria de ndi dda piscai, bella giogada. Bella giogada tecnica, corpu deretu, corpu sicu. Bella giogada. E palla chi non. Agiudau de Bustamante ca si dd'at si dd'at donada inguni acanta e fiat parriat serrada sa partida in custa fasi, unu giogadori in mancu po su po su Isili e unu giogadori in mancu e dus gols a innantis po su Masainas parriat serrada. No, s'atra ocasione s'arregoraus Atra sa ocasioni parada manna, manna chi at atra tentu. ocasioni manna de Caria ca di de chi parada de Caria e su segundu tempus però sa partida at pigau u' antru tretu. Subito ocasione po su Atra ocasioni manna Masainas de su ma. Masainas ma innoi est sa svolta de sa partida A no casi ca Pribeagu cun d'una punitzioni chi isse totu s'est procurau, ci dd'etat a intru, nudda Imparabili de po fai Bove. po su portieri Bove, nudda de fai po su portieri Bove, ancora Casadio dda ponit in mesu, custa est s'atzioni, u'antra atzioni chi s'Isili at tentu ma chi no est andada a cropu, nareus Innoi fiant aici. propriu in palla cussus de su Masainas e s'Isili Punitzioni at sighiu. ancora de Pribeagu. Chi circat de dda fai passai ma no no spondit, Bove ndi dda pigat siguru. Innoi fiat Deviatzioni. sighendi. E custa est u'antra atzioni bella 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 bella, Ah, cun sa d'una traversa, traversa si de dda fiat scarescia Pribeagu, puru. eia, No, at tentu. at tentu medas ocasionis. Eia. Eh, su Bella podeus custa biri. puru. Bideus chi e custa est s'atzioni de su rigori, s'atzioni de su Cumenti rigori. s'espulsioni de su primu tempu, Crara giusta, crara, crara, Pribeagu e tirat ma innoi Bove dda Bove parat dd'at e diventat ipnotizau. s'eroi natzionali de Masainas. Dd'at ipnotizau, Dda bella pigat bella beni, parada. ma no est finida, casi ca sa partida ancora si Castia lassat. innoi, fiaus a su ottantanoesimo Zedda, e e Mura, s'est no at papau, sfruttau Mura, s'est s'atzioni papau e atzioni manna e custa est, nareus invecis, u'antra atzioni de punitzioni, punitzioni a sa làcara su a de tres durante minutus cincu, de sa fini, Pribeagu dda scudit in mesu, corpu deviatzioni, de conca e gol! E innoi su dus a dus finali. Dda torraus a biri, ancora una 'orta, bella facili meda. che fiat corpu de bratzu puru, eh, arriscu de essi u'atru rigori, ma E si serrat aici dus a dus. Deu Gabriele ti torru gràtzias po Gràtzias a po tui essi stètiu in Alessio cumpangia e cosa gràtzias mia a po custa totu. partida Campu de Giogu e dda serraus aici, un'imprassu mannu a totus de RTS Radio Televisione Sarda, Campu de Giogu, Lucia Cossu, Alessio Mura e Gabrieli Cossu, a totu is amigus chi s'ant sighiu torraus gràtzias e torraus gràtzias fintzas a totu su staff de Eia TV. Bona.